Ta khan ka ṭan tawn nia. Ka ṭan tawn in sui ṭan. Okay. Uh, ka ṭong kan hre thei maw? Voina Rihlipui Awle, thlirtu mipui zawng zawng te in zavai in chibai vek ule zan in ah emaw ṭhenkhat tan chuan zing aniang chu rilpui tlat tlangin chibai kan buk chauh a, hei tunah hianin mipui leh mipui te kan lo him zawk theih nan tiin rilpui kal tlangin fundraise kan nei leh thei tur hi a ropui kan ti a, chutih rualin Pathian chungah hetianga hun tha min pe pawh hi Pathian hnenah lawmthu kan sawi hmasa a ni. Ni hei zan inah hianin hruaitu tha tak tak mai tena duhsakna min han chantir leh hi a bik takin keimah pawh lawm ka lawm a, lawmthu kan sawi tel nghal ni bawk sela. Tin, nakinah inhmelhriattirna te pawh kan nei leh zel tur a ngai ila, zan inah hianin a kaihruai turin kei leh Doctor Joseph Ruaia te kan ni dawn a. Tin, kan thusawitu tur te hi kan hmelhriat tlang vek tawh hlawmin ka ring a, mahni mimal inhmelhriattirna chu kan nei tawh lo mai ang a, tin a dawt dan te te in ka rawn ko ang a, an bul tan duh dan te a inang lo pawh a ni maithei a, amaherawhchu i Pu Puite atang kan tan ang a, chuan Pu Sawma, Pu Mawia tiang khanin ni sela. Chuanin an sawi zawh hnuah zawhna te, mahni hmelhriattirna an neih zawh hnuah zawhna te in kan chhunzawm tan dawn, kan chhunzawm nghal mai dawn nia tih kha kan kal dan tur tlangpui ni sela a tha ang e. Thlirtute min rawn thlirsak thin a, Rihlupui hetianga hun kan neih hianin min lo hlut thin a ni tih kan hria a, ropuiin kan lawm em em a, chutih rualin hei kan tihna te pawh a lo rei ve ta a, chutiangah te min thlir sak zel tur leh min lo hlut sak zel turin kan nghah cheu a, keini enga tawng hmang kan nih vang hian emaw midangte hianin mi mitmei te kan lo kham thin ang tih te pawh hi a hlauhawm a, chutih rualin mite bank khawn pawh hlawh pawl tak kan ni ngeiin ka ring a. I a lawmawm a, hetianga mite ngaihven nih hi tih kha kan kam hnih deuh duh a nih chu. Nia tunah kan bul tan nan Pu Puitea'n mian kheh hawn sak sela a tha nge, a sawi duh zawng te awm chuan mahni hmelhriattirna pawh ni sela Pu Puitea chuan Pu Puitea zawhah Pu Sawma tikhan kan chhunzawm nghal mai dawn nia aw. A lawm e. Awle, a hmasa in vawiin ni min hruai thlengtu kan Pathian chungah lawmthu kan sawi a. Vawiin ni thlenga he ram Myanmar ram zalenna atana sual sipai do a sual sipai do a hun zawng zawng hlan thalai te leh a bik takin Hualngo ram sipai te heta tang zahna chibai sang ber ka buk a. A dawt leh ah ka sawi duh chu A dawt leh ah ka sawi duh chu he ram zalenna atana nunna hlan tawh zawng zawng Myanmar ram chhunga mipui sipai te, Hualngo ram sipai te zahna chibai sang ber ka buk a ni. He ram tana kut tual leichham He ram tana kut tual leichham ho. He ram tana kut ke chan ho. Zahna chibai sang ber ka buk cheu ni. Kan ram revolution thenkhat ngaih ah chuan hniam lam kan pan an ti thei ang. Amaherawhchu Burma pum huapa kan thlir chuan hma kan sawn zel tho tho a ni, indona a ni. Kan nawr a, kan hneh chan a awm ang, an min nawr a, min nawr theih chan a awm ang, khami ah khan beidawng tur kan ni lo tih kha A hmasa in thuhmahruai angin ka sawi duh a. Hualngo ram a zalenna tan theihtawp kan chhuah zel ang a. Thalai thangthar te, kan sipai thalai rual te, hnam ram leh hnam hmangaihtu kan sipai rual zawng zawng te nen he ram humhim turin Pathian rinchhan chung zelin hma kan pen ang a, kan kal zel a ni. Inbuatsaihna tam tak kan kalpui zel a ni tih kha mipui hriatah inhmelhriattirna inhmelhriattirna in thuhmahruaiah kan sawi phawt ni rawh se. Nakinah thudang kan sawi chhunzawm zel ang chu. Hualngo ram mipuite, raltlante, thawhna, hlaute, thil dang dang a tul ang ang kan sawi ang a. Zanina kan thut chhan chu FPV kan tih, FPV drone kan tih khangleina tana kan sumzawnna a nia. Kha drone tangkai dan tiang te pawh zau takin kan sawi ang ka lawm e. Pu Puitea kan lawm e. Pu Sawma in chhunzawm leh nghal dawn mi nei ang. Tawle Pu Moderator ka lawm e. Tununa hun ṭha boruak ṭha min petu kan Pathian a min ka fak a, hmun tin aṭanga he kan online fundraising min lo thlirtu zawng zawng te chibai ka buk cheu ni. Ni e, han ṭan ta mawp mawp mai la, tun hun tun dinhmunah hian kan revolution hi tam tak rilru beidawng te kan awm a, thawm te ri lek lek a, thawh sum zawngah te pawh kan tla hniam deuh ami mawni tih tur te hmun thenkhatah hneh hlei lo tur do ai chuan a sipai nen hemi min aung leh sorkara intluk luat tha deuh awm hi nuam zawk a tha lawm i tih ang reng te pawh mipui lam atang te pawn ngaihdan te pawh a awm niin a lang a. Amaherawhchu he revolution ah hian beidawng tur kan la nih loh zia tuna kan dinhmun kan thlen chin tawkah hianin beidawng tur kan ni lo. Engemaw chang chuanin min aung hlei hian ni za chhung hei president a chelh takah hian ni za chhunga engkim khawvelah amah hi president a nih zia dik taka inthlan leh Kawlram a awp hleh zia lantir turin theihtawpin thawhna tam tak ni dang an hman ai nasa nen a bei vak mai a ti hi a ni a, hei bak hi tih theih a neih hmel lo a. Chungah chuanin revolution hi a tawp mai mai dawn lo, rilru hi a pawimawh. Tun riah chuanin kan lak tawh te football ang deuh khan kan pet goal a, mi a rawn shoot let leh a, revolution hi a tawp mai mai dawn lo. Mipui beidawng lo a kan tih chuanin kan hneh leh dawn. Revolution hi a man hi a to em em a, chuvangin vawiin hian beidawn san mai mai tur kan ni lo. Ram changkang kan tih vawiin ram nuam tak tak kan tih te hi a hun laiah ram chhung indona nasa taka silai nena ami lo pal tlang tin ram nuam ram tha inawpna dik a piang a ni. Vawiin thil ho te a kan tum anga thil a kal lo a beidawng a kan sipai te emaw hruaitu te insawisel a inchirh theih vak vak hi a hun lo tak zet a ni. Kan tum ang ni si kum 2021 kum khanin Nipi rawh thlenga han kal a han nam thluk vek kha kan duh dan a ni a, amaherawhchu ram khat kum 70 chuang meuh helai tana budget nasa tak lo hmang ram rethei mah se thawhna nei lawng nen engkim nei mipui ulbun nena han keuh thluk mai hi chu thil awl ai lo ni lova. Tun dinhmun hi kan thleng a, kan thlen chin chin ah hianin kan dinhmun hi a tha em em a ni tih hi ka sawi duh a, chuvangin inbeidawn san lo ang u. Vawiin hian kan sipai te hi an beidong lo ania nga nge a sira mipui te lo ral rama pawh awm lo hian engah nge kan beidawn san ang. Kan sipai ten hlan leh chuan tur nei loin an nunna pakhat nei nen an bei a, hliam turin in enkawl an dam chian hma pawh hian ram tanah tiin indo leh thuai thuai battlefield a kal leh an duh a ni. Chutih hun laia a mipuiin a lo beidawn san emaw, lo phun chiar emaw hi a inhmeh lo kan tih tur a ni lo. Chuvangin kan theih tawpin i bei ang u, ral i do ang u. A, kan kan pen chhuah theih chin chu a inang kher lo ang. I hmarcha rep no khat khanin ral lo do ve rawh. I buhfai i buh ṭin khat khan ral lo do ve rawh. I an hnah tel khat khan ral lo do ve rawh. Hemi huanga i rawn tel a petu i nih phawt chuanin kan rilru put dan pawh hi a dang dawn revolution ah hian chuvangin beidawng tur kan ni lo tih leh tlem han sawi belh leh duh ka nei a kan sipai inkaihhruaina ah hian keipawh a hma kha chuanin kan hruaitute hotute hmalak dan hi dem kan awm a amaherawhchu hetiangin ram a lo buai ta a khawvel hmun tin local tin atangin thei ang ang silai neiin kan lo do ve a ni a. Chung zawnah chuanin mahni local tin atanga khatianga han indinna fam kha chu CJDC kan ti a, chumi hmunah chuanin khamina tum chu mahni local tin sipai nei chungin sipai thawhkhawm a, khatianga one command, one army anga kal kha a lo tum. Chungah pawh chuan ke pen a, keini hi thu awih pawl tak, thaw tha pawl tak kan niin ka hria a. Chung zawnah chuanin beisei angin kan unaute sipai thawh thei chiah lo te an awm a ti mai ang a tawi zawngin chungah chuan tum angin kan phak kha a lo chak lo a ni. Hun a lo kal zel a, khatiang na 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 kha chu keini pawh kan hriat ang khanin July thla khanin a kawl ho te pawl tam tak sawmin kan beisei phak bakin min rawn luh chilh ta rup a, nung kan tawlh a nih kha. Khang ang khanin kan sawi kai duh chu Siyi nainganyi ah pawl pakhatin kan awm ti mah ila khatianga one command, one control, one uniform awm lo kha chuanin han tan tlan leh thil ti tak tak thei kha lo ni lo va. Khami hnuah khanin enge a nih tih chuanin hei kan tehkhin thiam dan tawk chuan tunah hian UN Security Council ah hian sorkar sual deuh hianin dan bawh pelin mipuite bei a bawm ta vak vak a, khang a report an va pek hian kan dem thu pawi kan ti hle tih vak hi engmah ti tak tak thei nei lo ang deuh hianin keini Khalaia Chinland Council sipai chu pawh kha khatianga one army one control kan nih lo kha chuan an khati hun lai pawh khan mahni awm hmun atangin an dem thu pawi an tih thu vel khanin thil hi a tawp a ni. Chumi hnuah chuanin mahni lawkah kan do leh a, MOD, Ministry of Defence hmangin kan kal leh a tha em em a ni. Khang kha kan hruaitute ka dem miah lo a, a tul angin kan kal chho zel a dinhmun a zirin khami MOD ah pawh khanin duh ang tawkin kan tha hi a le luang lut thei lo. Sipai chu ni zat, silai mu chu ni zat, in rawn keng ang an te kan kal. Amaherawh chu thil le fuh chiah ta lo nia lang chu Khangah khan a pawimawh lai a ral ramah chuanin comment pakhat hnuaiah chuan ral an do. Order kha pawn lam atang khanin kan le nei emaw tih turin a pawimawh viau lai khanin pawl thenkhat chu an hunpui atang khanin an rawn ko haw tih vel te kan lo hria a. Enge anniversary kum nga tlinna anniversary tih te conference kan nei tih velah te khanin thil a control tu kha mahni ah khan a lo le awm rih a, chuvangin kan chakna tur ang tak khan a le lang thei lo a, rilru ah hian beidawnna pakhat mipui tam takah a thlen laiin tunah chuan kan hotu ten a chawpchilh zelin thil an ti a, tunah hi chuan one uniform One command, one control ang turin Chinland Council pawn hma la in ke a pen mek niin ka lo hria a, nakinah Pupuite pawn a rawn sawi fiah leh turah ngai ila hetiang a nih tawh chuanin Hei ai nasa hianin kan sipai te pawh hianin an thawk thei dawn. Tun lian chuanin sipai drone te thlawhna te avangin hmun kan lo kian mai mai rih a ni a, an beidawng lo. Hemi a sipai inbuatsaih a chakna thar nen heng zawng zawng hi a hun takah kan nawr let leh thei dawn a ni. Vawiin ah chuan kan sahim zawk nan a him zawk ah te kan insaseng hi kan kan dem miah lo kan tih tur a ni. Amaherawhchu kan rilru hi a pawimawh beidawng lo ang u. He revolution ah hian theihtawp in i support ang u. Mipui support na revolution hi a hlawhchham ngai lo tih te kha pah chih nuaiin kan sawi leh duh a ni e, ka lawm e Pu Moderator. Awle, a lawmawm hle mai Pu Sawma. Nia kan vei tlang bawk a niang revolution pawimawhna te. Nia kan la inzawt zel ang a, tikhanin kha kha tawpna mai ni lo a. I kan la chhunzawm zel dawn chauh a ni tih kha kan tuihnih leh a. Tin chu bakah kan hei kan tan chauh a i he tuna kan fundraise hi kan tan chauh a, mipuite khanin tam thei ang berin min min han share sak leh turin ka han ngen chauh a. I Kan ṭang ho thei a ni, ṭan ho dan hi chi hrang hrang a awm thei a. Tuna kan rawn sawi ang khanin Pu Sawma a rawn sawi tak ang khanin hmarcha no khat chauh te te pawh khanin a ṭan thei a. Chutih rualin vawi khat mi han share sak pawh khanin thil tam tak a ti thei a ni tih kha hria ila. He zanina kan sawi tur, vawiin chhuna kan sawi tur hi mipuite tan a pawimawh em avang leh kan sahimna tan leh i mipuite kan lo him zawk theihna tura tih a nih vangin vawiina Tun tuma kan fundraise hi i kan zavai tan nih bakah ram chhunga cheng mipuite tana kan sahimna tur a nih vangin a pawimawh em em a, hei hi khawngaih taka mi han share sak leh hram hram turin kan ngen cheu a ni. Chuan kan chhunzawm zel anga tunah Pu Mawia i hmelhriattirna tlem zawng rawn nei sela, chuanin hemi zawhah hianin Pu Mawian a sawi zawhah Pu Joseph-a'n zawhna leh a vei zawng te kan neih chuan a neih chuan kan chhunzawm leh nghal zel dawn nia aw Pu Mawia kan sawm nghal e. Aw, awle, Pu Moderator lawm e. Tukin zingah hetianga fundraising Rilipui kaltlanga kan han nei leh thei hi hun tha leh hun lawmawm min petu kan Pathian hnenah lawmthu awm sela. Chutichuanin helama Rilipui lam atanga min an kawihawttute hun leh tha senga hetianga fundraising nei theihna tur program te min an buatsaih sak leh ah hin pawh hian lawmthu an han sawi bawk a. Chuanin min lo thlirtute mipui zawng zawng te pawh ni sela tlawmngai takin he tuna live stream hun lai te khami tih chhung min lo thlir zawh sak turin leh tichuanin kan theihna zawn zawnah moral support pawh ni sela funding support lam te pawh ni sela thil a tul tul anga min support zel tur pawn kan han ngen duh a, chuti rualin he HPOC Diam Hualngo ram a dintir ata i thahnem ngai tak leh tlawm ngai taka thawktute pawh ni sela chutichuanin kan theihna zawn theuh atanga i tanpuina emaw thar an thawhtute zawng zawng pawh hi chungah lawmthu kan sawi a, chutichuanin Pathian khawngaihna zarah kan hun hman leh zel turte pawh hi tawngtaina nen kan kal zel anga chutichuan he kan ram mai ni loin Chinland Kawlram pum he revolution hi Pathian hnenah an dil anga kan hlawhtlin ngei theihna turin kan dil chhunzawm zel anga chutichuanin Pathian pawn min tanpui ngei dawn a ni tih hi kan ring tlat a, chumi kawngah chuan tum beidawng lovin kan tih theih ni lovin Pathian chakna zawk kan en zel anga tih kha mipuite hriat turin kan han au ve duh a, chumi kawngah chuanin tute pawn thil keimahni ih ngaihdan ang mai ni lovin heti lamah hian thil kan hriat chian duh leh thil ah hlauhthawnna lam deuh thil emaw pawh ni se hetiang te pawh hi ni se tam tak hi a indawnsan zung zung thei a, chuvang chuanin a bikin kan sipai lamah te pawh ni sela department hrang hrang te pawh kan awm a, keimahni kan remchanna kan hriat ang ang kha official tak pawh hian thil tam tak hi kan indawngsawng tlang thei a, chutah chuanin tute pawh hi tunang hun boruak hi thleng mah ila ih kan tan tlan tlat kan tan tlan tlat chuanin ih tumah hianin min ti buai thei dawn lo a ni tih lai pawh hi rilru ah hian a lian khawp mai tih kha kan sawi duh a, chutah chuan hei tunlaiah hian boruak chi hrang hrang hriat tur a awm a heng te pawh hi ih a intih theih zawng te a hlauthawng zawng te a chi ai zawng a awm loin hetah thu kan hriat theihna a bikin Ṭio angah te chuanin hetah office hrang hrang kan nei a chuanin kan sipai lamah te pawh ni se keimahni remchan dan danin thu engkim hi a dawng a dawnsawn theih reng a ni tih lai te pawh kha a kan han tarlang duh a chutichuan nia thuhma ni angin ang pawh ni se thlirtu ten theihtawp in han chhuahpui ula kan theihna zawn theuhah i tang ho zel ang u tih kha thuhma in kan sawi duh a ni ka lawm e. Pu Mawia a lawmawm khawp mai. Ni hei a bik takin kan la sawi ho zel tur angai la a bik takin USA bikah chuanin tunlai hi graduate hun lai high school zawh hun lai a ni a hmun hrang hrang maiah hmun hrang hrangah i kan tu leh fate kan naute ho an han graduate chuah chuah mai a i a hmasa in helai tang hian graduate zawng zawng te lawmpuina kan buk hmasa cheu ni e in kal leh zel na turah Pathianin malsawm zel in ka hruai zel cheu rawh se tih kha duhsakna kan hlan nawn leh bawk a cheu. Nia tunah Pu Doctor Joseph Hruaia kan ko dawn anga a vei zawng te maw zawh duh leh an hriat zau belh duh te a awm chuanin Pu Joseph-a hunah kan hlan e. Awle, Pu Mordecai-a ka lawm e. Uh, khawvel hi a ralmuang tawh lova, chuvang chuanin eh, kan ral hi kan hneh vat vat a ngai ni ti khan bul han tan phawt mai tiang. Like leh share te comment te pawh kha kan thlir a, uh, in duh zawng te comment ah khan rawn ziak ta ula kan lo uh, zawh thei ang ang te kha kan lo zawt leh ang a. Chutiang te pawh chuanin zan hi uh, thlirtu te eh, in rilru vei zawng te pawh kha a leng vek a ni. Chuan sum leh pai kha kan han in ngen ngawl leh duh a, kan pe nasa tawh, in pe nasa tawh hle a ni, in tang nasa tawh. Amaherawh chu thlah a bansan theih mai a nih loh avangin tang leh sauh sauh turin sum leh pai kha thlirtu mipuite kan han in ngen leh a, kan han in sawm leh duh a ni. Chuan Pu Puitea hetiang hianin zawhna a hmasain tuna kan Rihlipui post kaltlanga Hualngo ram a lo zalen a, nuam tak leh mipui himna ngai pawimawh a kan awm a, kan luan za ho theihna turin tiin hei zanah online fundraising kan han nei leh a, chungte zinga pawimawh em em mai FPV an tih drone chungchang kan mamawh dan te leh a hnathawh dan te pawh ni sela nangma tha i tih ang chin kha min sawisak la, enge kan mamawhna chhan te ni khang kha nangma rem tih ang ang kha min han sawifiah sak turin ka han sawm ma che. Awle, ka lawm e. A hmasain keini hnenah chuan fur a ni tawh der mai a, ramhnuaiah chuan ruah a sur tluk a, mi khua cheng tawh a, reilo te ah kawng a chhia ang a, kawng a chhia ang a. Fur a ni ang bawkin sipaiin kan mamawh chu Ramhnuaiah ral hmatawngah kan awm nan sleeping bag te, raincoat te hang kha kan mamawh nghal chu a ni tawh mai a. A chhan chu chutah kan kan tam tham ve ang reng tawh sia. A hau tak ngawt mai a, sum hlir sum hlir kha kan mamawh a ni mai. Amaherawh chu chutah chuan Foreign Sport Group ho pawh kum nga a lo tlin chuan in chau ta. Ram chhung sport tu ho pawh kum nga zuk Ral kan do tak chuan ram chhung sport group pawh in chau ta. In hmaizaawm, in thahnem ngaihna chungah lawmthu ka sawi bawk a. Amaherawh chu he sual sipai a zung chawpa kan phawi dawn chuan kan ṭan a la ngai ti kha mipuiin kan theihnghilh lo a ngai a. Fur ei tur mamawh tam tak ration kha kan inchhek khawl a ngai a. Chu chu engkim kha sum lo chuan a thawh thei lo a ni. Ti kha hmasain kan sawi duh a. Khawvel sipai reng rengah mine bomb mine hlau lo sipai an awm lo. Kha mine kha chu tamayu chiah kan tiang chu. Indopui pan khanna indopui pahnihna atang vawiin ni thlengin mine hi tangkaina a rawn nei zel a, hlauhawm a rawn ni zel a, thiamna sang zel a mine kha bomb kan kam mi, mine kan kam mi, landmine kan kam mi hi a rawn changkang zel a. Khawvela eng sipai pawh, khawi sipai pawh, USA sipai pawn mine a hlau ang. Thiamna rawn sang zel a kha ai an hlauh mi a rawn awm leh a. Chu chu FPV kan tih khihchilh drone, kamikaze drone te kan tia. Kha drone kha a la changkang chho leh zel a AI system in AI an tih khawvel thiamna khang ang kha AI nen an kawp tak a. A duhmi mihring a um thei. Kha FPV drone in a va nuai dawn chuan sipai reng reng sual sipai hi mumal loin hnimpik leh thanit ta chiah anmahni plan ang leh an eng lo ang pawn kal thei loin an darh hawk mai a, an tlan chhe sup sup nghal a. Khatah khan drone kha khami FPV drone ah khan AI nen an kawp phei chuan a man fuh mi kha a thlur bing nghal a, a um ta a ni. Kha bomb kha khami a paimi bomb nen khan hi chil drone kan ti mai a, keini chuan sap tawng hi ka thiam lo khawp mai a, an ko dan a awm a, chitin a awm a khang kha. Khatiang ang drone kha an hmuh chuan mai aiin an hlau leh ta a ni. Kan hnehna tam tak kha khami a ni. Vawiin ah khang ang drone kha kan mamawh a, kha drone kha kan inlei zel a, kan intuak zel a. Khang drone kan hman theih chuan mihring thi leh hliam tam tak a sep a, ral khat atang kan duhna lai tak kha kan ti buaiin kan ti chhe thei a, an laipui hmun te, an hmun pawimawh te khang khan kan supuak thin ta a ni. Ukraine te, Russia te, khawvela ram lian Russia in vawiin thleng Ukraine kum nga tha a dona Ukraine in kha FPV drone khan an bei let leh a, chu chu aiin a rawn changkang chho zel a, mihring tel lo robot sipai thlengin Ukraine chuan an rawn ti a. Tunang indona ah chuan he ni pingia thiamna indona ni tawh a, ni pingia indona a ni tawh a. Tunah keinin kan do tel chu sual sipai chauh a ni tawh lo a, China leh Ukraine kan do tel an thiam. China leh Russia kan do tel an thiamna kha kan do tel a ni. Thlawhna pawh ni se China thlawhna leh Russia thlawhna khang ang drone an rawn hman ang chi drone lian an rawn drone pangngai an rawn hman pawh Ukraine drone eh Russia drone China drone FPV ah pawh ni se Russia siam China siam kha kha an nin an rawn hmang a kha kha chitin in thiamna leh thiamna kan indo a kha indona ah khan mihring a hek tawh lo. Hnei tak a do pawh a ngai lo. Tuna keini hman ho ang chi te pawh boruak mel ah KM 20 30 a thlawk ve thei tlat a, khang ang hla atang kan duhna kha kan bei chat chat thei a ni. Kha kha tuna drone pawimawhna chu ni. Kan intuak le ve le ngat ngat a khang drone ang chi kha kan lei le ngat ngat a. A thenkhat chuan an siam chhuak thei pawl tam tak an awm a, 3D computer nen an design a, mahniin an insiam thei a, keini HPO CDF Hualngo ram chuan chutiang khawp kan pha lo a, siamsa lei kan lei a ni. Kha kha mihring thazang leh mihring nunna leh kan sipaite thi leh hliam tam tak a chhan a, theihtawp chhuah a kha kha kan lei a ngai. Tun angah chuan indo bur bur indo satliah a ni lo. Kawl sipai pawh lei lam indona ah chuan kan ngam lutuk. A hne pawh kan hne a chhan chu i ti luihna a sipai an lak luih ho hi a tam zawk an ni. Sipai senior sipai panga pangai hi mi pali ah pakhat vel chauh an tel a, ral do duh lo, ral do ngam lo an man luih sipai ho. Khuahkhirhna lian taka ral an do tir a nih avangin lei lama indona chuan kan ngam lutuk, kan hneh lutuk. Amarawh chu khang thiamna sang an rawn hman khan kan tuar leh lo thin a, thlawhna te khang te an rawn hman khan an hman ang ang kha kan hman let ve thei zel a ngai a. Tun ang thangthar Hnam sipai te hi mi thiam tak tak lehkha thiam tak tak tam tak an awm a, an thiamna ang khan chhui zung zung a kha kha keini pawn kan hmang len leh zung zung a ni a tirah phei chuan heng drone hmang hmasa zawk hi mipui sipai te kan ni. Kan chan a tha chiam a, amarawh chu sorkar laipui a nihna Russia te China ten a lo pui ta a, level angah min rawn khing leh thei a, hmun thenkhat hi kan kian leh na chhan a ni. Amarawh chu kha kha kan tlawm hlen tihna a ni lo. He indona hi kan kalpui zel ang kan hneh ang. Kan hneh ngei ngei dawn. Tawlh a tul a kan tawlh a nih pawhin a tawp lo. Indona ah Kawl tawngin hian nga piat ti a awm. Kan hmelma te le keimahni inkarah kan hmelma te lo do khawngtu, kan hmelma te an tummi Ukchukyi Yanriya lo kalpuitu nan CDM ang chi te pawh kha hmelma anga hian nga piat ti kha kan kalpui a ngai a. Khang ang chi ah pawh khawi office pawh KM 20 30 atang kan ti puak thei a, kan su puak thei a ni tih kha mipuiin kan hriat a ngai a. Ochoyi Yanria mipuiin awmna an kalpui dawn a nih chuan yan nga piat tih kha kan kalpui ang tih kha he dawn a tul zia leh a tangkaina sipai nunna leh sipai hliam tur tam tak a sep phahna kha mipuiin a tlangpui kan hriat theih nan kan sawi fiah a ni e, a chipchiar a sawi kha a rem lohna lai a awm bawk a. Kha FPV drone kha chu eng jammer man a man thei lo a ni. A rang em em a, a duhna laiah a va tau puak chat chat thei a ni. Khatah kan paitirmi bomb a zirin a hlauhawm em em a ni. Hnaih taka va kah chilh leh va luh chilh ngai loin kha khan hna tam tak a thawk thei a ni tih kha ka sawifiah thei tawk ni rawh se ka lawm e. Kan Defence Director Pu Puitea a fiah thin khawp mai a, chuan kan mamawh zia a lo lang bawkin ka hria. Tam deuh nei ila, thlawh tir chur chur mai ila, kan ram pawh khi a him duak duak mai dawn ni te pawh khian a langin ka hria. Ṭan la in thai thawh leh sauh sauh teh ang u. Pu Mawia, kan GS Pu Mawia, hetiang hianin ka rilru a lo awm a. Tunlai kan mipuite lo thlawh lai leh eng eng emaw tih hun lai thlai thar awm hun lai te a ni chho tan niin ka hria. Kan mipuite Engtin nge tunlai an dinhmun lo hawng tur ang chi teh an awm em? Kan mipuite dinhmun min update sak theih chuan khang ah nangma sawi duh ang zawng te leh sawi tha i tih ang chi te min update sak theih chuan a hmun thu te in tawngkam kan ngai changin kan ngai hlu hle cheu a ni tih kha ka han zawhna che ni rih teh se ka lawm e. Le pu pu moderator ka lawm e. Ni e kan inchhan theih tawk tawk kha kan han inchhang tur a ngai phawt ila. Nia mahni boruak air strike atang khanin he kan Hualngo ram mai piah lamah hianin hmun tam hmun dang tam tak pawh hi a Mizoram lamah hian an ral tlang nasa tih chu kan hre tlang kan hre tlang theuhin a rinawm a. Chumi ah chuan amaherawhchu hun te rawn kal zel a hei thla khat chuang dawn te rawn nih tak hnuah chuanin mi tam tak hi chu mahni in lam hna thawh ngei ngei ngai ang chi hi chu ih khawtinah hianin awm chu kan awm leh zeuh thin a, a chang leh ah an han kal chhuak lawk a, a chang leh kan haw leh a khati vel dinhmun hi kan ni a. Chuanin All LAB meeting te pawh kha kan inko a, heng kan boruak kan ramina a vawi khatna a kan thil tawn chhiatna chungchangah khanin engtin nge mipui te ah hianin kan lo infimkhur theih kan fim kan lo fimkhur ve dan tur te chuanin hemi a security thu hla pawh ni sela khatiang chi safety chungchangah pawh ni se engtiang nge tih kha ih hetah sawihona leh inzirtirna kha kan kalpui a. Amaherawhchu chuti chung chung chuanin hei social media te kan enin he Hualngo ram hi sual sipaina ran luh chilh mai tur ang te leh a sual sipai hian a duh duh huna ran lut a ran thu mai thei tur ang dinhmun te khatianga han insawi thaihna leh a thu tam tak hi vawrh lan leh vawrh darh a tam lutuk avang hianin a hetiang thu leh hla a lo awm hi chuanin mipui nawlpuiah chuanin kan mang ang loh thei lo va. Chutiang avang chuanin kan ram dinhmun khawtin mipui kan dinhmun hi a a nghet lo a ni ber mai a, tun dinhmunah chuan khatiang ang thil tun thleng hian a la ni a, heng thu leh hla hi a awp nasa khawp mai a, ih heng hi rilru lam intihhnualna tura inbeih dan tha ve tak chi khat chu ni reng a ni, hmelma lam tan chuan tih kha tunah hi chuan mipui lam pawh hian kan hrethiam tan viau hiang a. Chumi ah chuan fimkhur lo chu a tha lo a, fimkhur chu a tha khawp mai a, amaherawhchu nichinah pawh khan thumang kan han sawi tawh ang khan helaiah a dawn a dawnsawnna tur kan hre theuh ang a, kan ram bikah sawi ta ila kan ram mipuite ah chuanin heng atang hian thu dik tak te hi kan hre zung zung thei tho a, chuanin mahnia ih meeting kan inko a, khami air strike safety leh awareness campaign chungchangah pawh khanin fiah tak chuan an sawi ngei kan hria a, keimahni ah pawh hian helama kan ram tana a him thei lo tur chin chung lam ang chi thil hi chu ah hemi second tinah ti mai ila minute tinah hianin ih update a awm zung zung a, khangah te pawh khanin thil tam tak kan inzirtir a, chuan thuchhuah ah pawh khan kan han siam a kan han siam ve ngei a, khami ah khanin ang pawh ni sela ih keini chu kut hnathawk a eizawng kan ni a, heng thlai ih chin ang chi te pawh ni sela heng hi kan hna ber a nia thingtlang lamah chuan chumi vang chuan eng pawh ni sela ih tawng tawngpawnga tlan ngawt lovin leh tawngpawnga chi ai mai lovin engtin nge information hi kan inpe zung zung thei tho a, chuvang chuanin hun hi kan nei vek tho a kawng emaw chinah chuan ih hemi ah hian keimahni hian engtiangin nge kan thil hi kan ram tan maw kan khaw tan emaw ang chia thil an hlauhawm thei awm ta se tih ang chi chungchangah pawh khan hei hmun hrang hrangah te chuanin a fimkhur thiam deuh te ti mai ila te chuanin kawlphai lam hmun tam takah pawh khian anmahni ah hian ih han tlan luh mai theihna tur ang chi sahimna tana banker ang chi te pawh hi tam tak hi chuan an siam a, amaherawhchu a zawng zawng chuan an siam chuang lo a, heng te pawh hi kan kalpui loh a theih lohna lai kha awm ve na zawnah tam takah chuanin tumah mahni in ah engmah boruak pawh awm chuang lo ih an ran kal dawn tih pawh awm chuang lo ran kal pawh ni sela Falam lamah pawh tangrual sipai sen Chinland Army MOD lam pawh thei tawpin kha chen kan dang a, chutiang chu nia amaherawhchu thil a awm deuh hlek hianin keimahni ah hianin ah kan han sawi kan han sawi hian thil ni lo deuh pawh hi ni ang deuh a chhuah chang te pawh hi a awm thin a, khatiang avang khanin kan darh leh vek thin a, kan awm dan hi mu leh mal pawh kan neih thin loh lai kha a awm a, Chung chu kan in dem lam ni lo in i thil nichin ah pawh khan kha kan han sawi uar duh em em chu heta thil tam tak hi tun leh tunah hian a inzawh a thei vek a, thil nihna tak hi chiang takin hema kan defence lam te pawh hianin an vil veng reng a, an confirm reng a ni tih lai pawh kha kan han sawi lang leh duh a. Chumi zawnah chuanin a a hemi Mizoram lam pawh hianin buaithlak chu an ti ning ka ring a, Assam Rifle leh Police te pawh hian hemi list record chungchangah hianin Anni lamah hi chuanin mi tu pawh an an raltlan kan ti dawn nge khatiang ran lut tur an awm chuan felfai takin record kha an lak ve na chin kha a awm a, keini lamah hi chuan kan ti hran lo a, khatiang kan lo tih chuanin kan tlin meuh pawn a rinawm lo a, keimahni ah hian chuan khatiang kha eh chuanin hemi gate pui pakhat mai hi ni lohna lai hi a awm ve a, chuvangin khami list chungchang leh englo kha chu felfai takin a hriat theih chiah lo a, amaherawhchu ih awm hi chu kan awm ve a, hna thawktu tur ang hi chu kan awm ve theuh a ni tih lai kha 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 chu kan hriat theih tawk a ni a. Chuan khami chungchang bik khan nichina kan han sawi lan tawh ang khanin ih tu nichina kan tih tawh ang khan fimkhur thiam kha a pawimawh khawp a, chuanin chanchin ngaihchan theih reng pawh hi a pawimawh a, a tul a nih chuanin hetah information pekna group te pawh kan nei a, khatiang te pawh kha a ni a. Ahh ran haw vek ru han in tih tawp hi chu kan boruak a zir hianin ih huai taka han inchhawm chi pawh chu a ni chuang lo a, amaherawhchu hlauhthawn lutuk tur pawh chu a awm chuang lo a, kha kan hlauhthawn lutuk avang khanin ih kan hna zawng zawng te kan thawh theih loh phah te pawh kha a hlauhawm a, keimahni ah hian kan theih ang tawk chuanin update kha a awm reng a ni, hemi information chungchangah pawh tih kha ih kan han sawi nawn leh duh a, chumi ah chuanin ih. A bikin thalai te hi kan insawm duh a, ih hemi naupang leh school kai zirlai nei te ang chi te tar kum upa lampang tawh chi chu lo dah tha ila, mahni ramah hian haw ila, mahni hna hi thawk ila, chuti chuanin ih information hi kan inpe tawn reng thei a, khatah khanin engkim mai hi hna kan thawk tlang ang a, tunai hianin ih hetah tul tul ih ram tanin kan pen chhuak tlang thei ang a, kan inpui tawn thei bawk ang tih te pawh kha kan han sawi lang duh a, amaherawhchu a pawimawh ber a chu ih ih tuna information kan inpekna ang chi te pawh kha kan la awm lo a nih chuan khang te pawh kha in report dan kawng te awm sela kan in et lut ang a, khatiang khanin hma lak ho thei a, chutichuanin mahni ah hna theuh kha i tlansan tawp lovin hna pawh hi a thawh theih reng tho a ni tih kha kan sawi tel duh a, chumi rual chuan hemi tiau keimahni velah pawh ni se hemi ih kan administration hi pangngai takin a la kal reng tho a ih tih pawh kha kan sawi lang duh a, hetah ah boruak a awm deuh hlek hian mipui te hi chu han sawi han eh tlan suh han tih chi chu ni chuang lo a, amaherawhchu ih thil tam tak hi kan han confirm kan sipai lam hian an han confirm zung zung thei a, khatiang ah pawh khanin thil information hi kan inpe zung zung thei a, ih keimahni ah pawh kan fimkhur thiam phawt chuanin khatiang kawng pawh kha a awm reng tho a ni tih kha kan sawi duh a, ah englo huaisen lutuk a han insawm thiam kha chu a a nihna takah chuanin ih za za kha kan in ah tiam thei bik lohna lai kha awm ve a ni tih lai te kha chu min lo hriat sak sela, amaherawhchu tawngpawnga thil engmah a nih hma hma a, hemi a mipui zawng zawng ti chi ai tur khawpa boruak siam te pawh hi a tha lo a, mi pakhatin a thil khatiang zawnga tih chuanin midang zawng zawng pawh khan an awi a, kan thu hriat dan lah hi a inang lo hlawm thei khawp mai a, chuvangin helaiah engkim mai ah thu a nihna tak te thil nih dan te pawh ni sela a dawnsawn theih vek a ni tih lai kha lo ni sela chuanin ih hetia motor a rawn kal nal nal a rawn thleng mai tur an nih loh lai te pawh hi mipui hian kan hriat ve hi ngai ka ti a, tah hianin theihtawpin ih an an tlang thei lohna tur hianin ruahmanna pawh hi a awm teuh a ni tih lai te te kha kan han sawi belh theih tawk ni mai rawh se ka lawm e Pu Moderator. Kan GS Pu Mawia a lawmawm. Tuna a hnuhnunga i rawn thlimna te kha ngaihthlak a nuam ka tia, rawn thleng zung zung thei mai an ni bik lo tiang chi te. Chuan kan sawi tel leh duh chu hei Tahan lamah te pawh, hung lamah te pawh mipui an la awm vut vut a ni, in te pawh an la zuar vut vut tho tho a ni. A hemi ram ri bula kan ralkhel viau te pawh hi Kan rilru insawhnghelh leh sauh sauh ila, ram le hnam tan ṭang leng um hmiang. Chuan hei kan sum bawm kha a rawn lut ṭan mek a he lut zel a. Chuan hemi video hi YouTube ah inchhung atanga TV a lo en duh te pawh an awm thei a, YouTube ah khanin Rilipui Post tih tho hming khanin tunah hian live in a en theih reng a, tunah hianin mi 20 chuangin a i YouTube atang pawh khan an thlir mek niin ka hria. Chuan I Pu Sawma Japan lama kan mi chhuan awm tak hi nichinah khan i rawn sawi thuak thuak tawh a, i tun maia tha thlah lo a kan awm a tul thu te i khang ang kha mipui te ina kan hriat tur awm ang chin leh tun rei lo te chhunga A hemi Aigupta sabel kan ngai thin lutuk leh mi thenkhat ina min tihna te hi enge i hmuh dan hi ang kha min sawi zau sak leh la tha in ka hria kha ang kha min a min sawi sak hnu ah Pu Mordecai a hnenah kan hlan anga update tur te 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 kha min update sak dawn nia. Aw, Pu Moderator ka lawm e. Le khami an sawi fiah tur chuan engvangin nge revolution hi kan beih tiah khanin kan funkhawm tum ta ila. Thil sawi le sawi lo revolution hi a man hi a to em em a, ram nuam ram tha din tur chuan vawiin nia nuam sa takin A do a ten do se tia khatiang engemaw nuam sa takin nunphung pangngai tak nena hetiang hian ram hnawk kan siam tha tur hian thil theih a lo ni lo va. Ram ropui ram hla pui pui chu lo dah tha ta ila kan thenawm tunah Mizoram kan Mizo tena kan Jerusalem kan ti khu kan en ta ila kum 1966 ah ram a buai a. Ram an mu a, mahni ro inrelna duhin mnf sipai zawngin MNA in an ding ta a ni. Buaina men loin an buai a, a tawi zawngin an sawi ta ila khalai khanin khua an khawm a, khua an hal a, tih duhdah nasa tak an tuar a. 1986 ah an inberem a, silai an tung a, vawiin chuanin ram naute duatin a duat a, engkim central in tun dinhmun kan Mizote Jerusalem kan tih khu a lo piang a ni. Chutiangin sawi tur a tam ang. Kum 20 chhung teh meuh harsa takin chutiang ram nuam tur khuanin thisen te pawh a lo luang a, in leh lo tam tak hal a, khatiang a lo tawk a lo tih khan ni. Keini nih bik avanga awlsam deuh a ram zalen ram nuam han din tur hi chu kawng a lo awm bik lo ni tih hi mipui te hianin kan rilru hian nghet tel sela tih kha a hmasa in kan sawi duh a. Chu revolution chu kan ko ah lo tla a, vawiin hian hlen chhuak lovin reilote chhung a sipai sorkar kut hnuaiin awm mai mai ang u ti ta ila tun hnu kan tuchhuan ten mi an le dem ang. Vawiin sipai nunna chana bei tlauh tlauh tu te mawhphurhna bik a ni lo. Kan mawhphurhna an chu hian a sang bik chuang lo, kan in ang vek a ni. Chuvangin vawiin hian beidawn san loin revolution kan beih chhanah hian i chiang ang u. Ram tha kan ramin inawpna dik, sakhaw zalenna dik tak, mipuiina kan chanvo dik tak kan hmuh let leh theihna tura sual kan ni. Chuvangin vawiin ni naktuk atana keimahni nawmsak nan emaw ka tiang mai mai future tawi deuh politic nei ngai hi khai chhiat nei mumal lo a tal tal tur kan ni lo tih lai zawn hi uar deuhin kan rilru ah hian dah ila thain ka hria a. Chu revolution chu a tawi zawngin a thenkhat chuanin history te kei pawhin ka hre lo viau na a, engvangin nge revolution kan tih kan tih dawn chuanin a tawi zawngin han sawi puat puat dawn ta ila kum 1948 ah independent kan hmu a Kawlram chu. Chutah chuanin U Nu Prime Minister nihna chelhin Parliament democracy hmangin Kawlram hi a lo kal a, chutah chuanin kum 1962 ah General Ne Win-a'n sorkarna a pawng lak a, Chutichuanin khatiang khanin sipai leh dictatorship hnuaiah Kawlram hi rei tak a lo tlu a. Chulaiah chuanin Kawlram chu chutih hma kum 14 emaw chhung khanin democracy rimnam a nih lai khanin khur chhung chhuak leh bu leh bal ah te ram hausa nih avangin a thang chak em em a. Khawvel ram kan thenawm a, ram nuam kan tih ho te University, Rangoon University ah a thei chu lehkha an rawn zir a ni. Damdawi in te pawh Rangoon damdawi in an rawn pan a, chulai Asian Game ah sport ah te pawh hma kan sawn nasa khatiang a nih lai khan dictator ho ina an rawn lak chinah chuan tlaklam vur khai ang hian vawiin nia eng dinhmun nge min thlenpui tih chu khawvela ram rethei ber te zingah min hnuk lut ta a ni. Heng vangin policy tha lo, in awpna dik lo, tha lo hi kan do a, revolution hi kan ti a ni. Kan hmalam hun tan, kan tu leh fa zel tana chutiang a thawk kan ni tih hi a tharin kan rilru a dah nawn leh ila tih kha ka duh a. Chuan hun a lo kal zel a, Ne Win a khanin ka party Sanik Myanmar Socialist Lansing Party ti hmang khanin ram a kaihruai a. Tulai chuan kan ram chu tuna sawi tak ang khan khatiang dinhmun kha a lo thleng chho va. A tawi zawngin 1988 ah khanin school naupang atangin duhlohna, democracy, sualin kawng an zawh a, silai chakna hmangin a vo bet a, kap hlum teuh va. Chulai chuanin kha revolution kha a hlawhtling ta lo a ni. Chutah chuanin thu a tiam a, inthlanna ka buatsaih ang a ti. 1990 ah inthlanna buatsaih a, khatih hun lai khanin Amyotha Ngingui party tih nge a dam chhunzawm ta lo ka sawi sual mai thei, NUP tih nen ka hria a, khami sorkar aiawh palai te leh NLD khanin an in el ta, NLD khan hneh tak khanin a rawn hneh chho ta a, amaherawhchu thuneihna kha hlan chhawng duh ta lo va, chulaiah chuanin rei tak khatian awm deuh khanin tunah hianin inthlanna buatsaih e ti lo khan i hnenah sorkarna hlan ta che ila tunah hianin phuaisi pung a chi khan upadi constitution constitution sorry sorry constitution pawh kan la nei lo a tunangah han inhlan mai thei ni lo a ti a rei ngial kha hun a pawt ta a ni. Chungah chuanin 1988 atang khanin kung 1990 atang khanin power kha thuneihna kha pe duh loin kum 2010 ah inthlanna rawn buatsaih a, khalai khan NLD hi a la tel duh lova, engpawh ni se inthlanna hneh takin kan hneh tawh a, khami thuneihna min pe rawh tih khan a ngiat a, inthlanna hianin a tel duh lo a, chutah chuanin Sipai IO party, USDP party kha an ding ta a, Chulai chuan UN pawh a karah in a rawn intla zep a, min aung hlaing ah kha sipai sorkar ah khanin tawngpawi sign na ngai i sui nui pawi ti rawh heti mai chuan in ram boruak hi ching fel lovang. Chulai chuan NLD leh sipai chauh ni loin ethnic armed group tawngpawi sign na ngai i sui nui na in in ram problem hi chinfel tum rawh a tia nimahse awi duh lo a kal tlangpui lui a, Nargis Constitution kha a rawn duang chhuak ta, dan sakei hmang khanin kum 2010 ah inthlanna a rawn pe a, tawi zawngin USDP in hnehna a rawn chang a, NLD a tel duh lo. By election ah NLD a rawn tel leh takah chuan a pawn atanga beih ai chuan a chhung atang te hianin a chhe lai siam that tumin a tia hneh takin a rawn tling chho leh a. Chumi chuanin a nuaih election reng rengah chuan hneh takin a rawn chin chho tak avangin thuneihna eng emaw chen kha constitution hmang khanin invur mah se a duh khawp lo a, kum 2021 ah thuneihna rawn la leh a ni. Helai hian hemi hun chhunga democracy rim kan nam chinah hianin ram hrang hrang atanga company eng emaw te hna te rawn tam chho a kan ram pawh kha a rawn nuam leh khalai an la leh tawh kha chu information lama chak tawh a tuna thil thleng phone hmangin engkim a hre zung zung thei tawh a democracy rim lama dictatorship hnuaia han lut leh tur kha mipuiin an duh lo vawiin niah hianin he revolution spring revolution hi a rawn thleng ta a chutah chuanin keini pawh hmun tin atangin kan ramah rorelna dik kaihhruaina dik a pian theih nan tiin vawiin ni ah hianin theihtawp chhuak ke pen kan ni ti hi a tharin i hre nawn leh teng u. Tu chuti ni lova tun hnu thlenga sipai mi tlemte thuneihna hnuaia a thau zawng zawng sawk a, kan ram, kan hnam, kan mipuite hetiang hnuaia kun leh thei tur hianin tumahin kan phalin ka ring lo. Chuvangin tuna tuna Menawng a sorkar nena inbiak rem a chutiang a tih mai tiang chi te hi chu kan rilru hin kan pu tur a ni lo. Kan rilru hi nghet rawh se. Revolution ah hin i tang ang u. Chuvangin kan tan tlan chuan eng ni nia mawi chuan kan tum kan beisei hi kan rin Pathian nung ringtu kan ni. Hemi hmang hianin hnehna hi min le pe dawn a ni. Ram nuam ram tha kan tu leh fate tana kan le siam ngei dawn a ni tih hi nghet takin i vawng tlat ang u tih kha a thaw hnihna tan chuan ka sawi peih tawk ni leh mai rawh se ka lawm e. Pu Sawma kan zawhna te tha tak mai a mi an chhansak avangin kan lawm em em a, i hnenah lawmthu rilupui kaltlangin kan sawi leh bawk e. Tunah khanin tanrual a pawimawh zia leh ram changkang ram te awm dan leh nawm zia kan han hria a, Pu Sawma hnen atangin ngaihthlak a nuamin a pawimawh hle mai. Mipuite pawn kan hriat fiah ka ring a. I tang ho sauh sauh ang u tih kha kan sawm leh duh cheu a ni e. Nia tunah hianin hei i darkar khat em pawh kan la ti lo a, darkar chanve er awr tha chauh a ni a kan live na hi. Tunah hianin sawi ang khanin i ram leh mipuite him nan tih a ni a. Tlem a kan sawi zau leh lawk duh chu hetianga mi mi tlawmngai te leh mi phal tena sum hlu tak tak an rawn thawh ka puan hma hian tlema han sawi ve deuh lawk ka duh chu keini Mizo thenkhat te hianin ram kan tih hianin kan buai deuh thin niin ka hria a. Tlem han sawi fiah ngai deuh a awmin ka hria a, kan sawi fiah dawnin ka thiam ang tawkin Mizo ten ram kan tih hi chuanin i kan lo chen tawhna, kan awm tawhna leh kan bial te maw khatiang kha kan ram kan ti mai thin a, amaherawhchu tuna takah hian engvang nge ka hre lo va, Hualngo ram kan han tih tak avanga khai deuh riau mai, mi beng lo lawk ta viau te an awm hi a pawi ka ti a. Amaherawhchu keini Mizo te hi chuan kan hrethiam theuhin ka ring a, kan chenna ram, kan awmna ram hi kan bial chin te hi kan ram tiin kan sawi mai thin a ni tih kha kan tuihnih leh lawk duh a. Ram a chhunga awm te tan sahim nan zan inah hian fundraise kan ti a, a pawimawh em em mai a. Hei hi kan zavai tan a ni, kan nu leh pa, kan u leh nau te chenna, awmna hmun a ni a. Nang leh kei kan ṭan loh chuan tunge ṭang tawng a, tunge vai ang nge mi ramah kan pe dawn nge tih kha mipuite inzawt nawn leh fo ila a ṭha awm e. Hemi ka puan zawh hian Pu Puitea zawhna kan zawt dawn anga, Pu Puitea kha lo inring sela a ṭha ang e. Tihian kan dawn a rawn lut ang hian kan chhiar zung zung mai anga puan sual leh puan hmaih te a awm chuanin min lo hrethiam turin kan ngen cheu a ni. Thangbura Cherput dollar 100, Rikhuma dollar 50, KL chhunga dollar 50, Pu Ngun Hnin leh Pi Biakmawi te hnen atangin dollar 100, Pastor Kap Lian hnen atang dollar 450, Kap Kunga dollar 100, TC Mawia dollar 50, Seikhuma dollar 50, Victor Zika dollar 50 te an ni. Mi inphal tak tak te kan awm zel a, an la pek belh zel turah pawh ngai ila, chutih rualin hemi lo pawh la pe duh te kan awm chuan USA ah te, Australia te, Canada ah te, India GPay na leh Burma ram KPay na thlengin a hnuai ah khanin description kan dah a, a description a comment link ah khanin kan kan en chuan a hmuh theih a, kan hmuh thei anga khatah khan kan remchan an dan danin kan pe theuh thei a ni tih kha kan puang nawn leh duh a ni e. Ne tunah Pu Puitea zawhna kan zawt dawn anga tunah hianin hei kan hriat theuh angin An tinge kan sawi ang, mipui sipai te an tang rual lo a, chuti khati ti hi a tam em em mai a, thuleng vak vel pawh leh hmun tin hmun tangah hian hmuh tur a awm a, hei hi a dik reng em tih leh mipuite hi mipuite hianin A bik takin Hualngo ram sipai chung Hualngo ram chung atang hian an chhuak vek tawh. Ṭiau ah te awm tur an awm tawh mang lo tih te hi a ri fo mai. Hei hi a dik reng em tih kha min sawi zau sak turin Pu Puitea kan sawm a, chuti ruan a vei zawng te awm chuan an sawi nghal turin Pu Puitea kan Defence Director kan sawm nghal e. Awle, ka lawm e. Mipui sipai kan tangrual em tih chuan Finland Council hnuaiah DTC MOD tiin ral kan do a. Tunah Falam humhim tur pawhin thla sarih chuang ral kan do. Command pakhat hnuaiah, one command hnuaiah ral kan do. Chutah chuan keini bik CDF Hualngo ram leh CNA sipai bik te chuan hetah 2025 October ni 29 atang Sizang ram atang kan do tawh. Chutah keini lamah pawl dang pakhat mah an rawn tel lo. A bik takin kan thenawm CNDF te pawh Falam bul hnai atang chiah an do. Amaherawh chu khatianga kan do pawh kha duhthu sam lo tiin Finland Army kan ding ta tun hi. Chinland Army kan ding ta. Battalion, one command, one budget, one command, one control, one budget in kan kal. Kan in buatsaih mup mup a, kan awmna tur hmun a hmasa in battalion thum kan ding hmasa. Khami zawh battalion thum kan rawn din leng a, uniform pakhat in ang vek, badge tazeih pakhat in kan kal. Tuna hma kan la mup mup a, kan hmelma te hi Min nawr reng thei dawn lo a, kan nawr let leh ve hun a awm dawn a. Chumi tur atan kan inbuatsaih a, kan awmna hmun tur kan pan a, hma kan la a, invenna kan siam a. Hualngo ram sipai te kan la tiltiak reng reng lo. Hualngo ram sipai te tam takin Hualngo ram chhiat duh lutuk hauhin Hualngo ram sipai pawh an awm tawh lo an ti. A tawp thleng a ral do tur kan ni. Tekhin nana min lo nawr a kan hum thei lo a ni pawn kan la tawp chuang lo. Rawl ralin kan che ang. Michin a ka sawi hian nga piat kan ti. Falam angin ri te kan lo dang thei ta lo an luah nih chuan khawi office pakhat mah a ran lo ang. Kan tum dan a ni. A chhan chu kan hmelma sual sipai le a lo puibawmtu an hna kaltirtu nan CDM kha sual sipai nen ang khatah kan en a ni. Keini chuan yan nga piat kan kalpui dawn. Yan nga piat ti kha kan kalpui a ni. Inbuatsaihna tui tak kan nei tawh a, kan inbuatsaih zel mek a. Kan kan lo khawhna tur engkim kan insiam a, kan sipai te kan tul em em a, kan inzar phar a. Chinmian hna ni thei tur angah kan inbuatsaih zel a. Chutah chuan Chinland Council hnuaia CDF ho chauh kha One Army, Chinland Army in kan kal lo a. CB te, CPU, CPA te nen naingai politic kan dah tha hriang ral kan do tlang ang tiin inbiakna kan kalpui zel a, kan inbe tawn a, kan inpui tawn a ni. Min Aung Hlaing a rawn intichak thar a, min nawr a. Chin lungrual lohna min rawn suihkhawm mek a ni. Chin ho darhsarh taka awm, lungrual lo taka awm min rawn suihkhawm mek a ni. Min beng har a lungrualna kawng min zawh tir a ni. Amaherawhchu foreign a awm te third party ti zawng mah a, a tha lam hawi duh lo, a chhe lam ringawt a, inhuatna chi tuh lui tlat mi tlemte chu an awm e. Kan thenawmte kan unaute thenkhat Hualngo ram mipuite an thlabar vek na chhan pawh kan thenawm kan unaute media local media ang te te 60 hian nitin chitin chitinin Hualngo ram mipuite an sawi thei a. Niminah pawh Surbung tamin Ṭiau kamah silai a puak nasa tawh Kawl sipai an rawn lut e an rawn ti a. Chhan a nei a hei hian kan chhui zel a chhan a nei a hei hian. 60 an awm khang ang Hualngo ram mipui ti thlabar tum a tan la nitin chi khat chi khat zaw chi khatin mipui an ti thlabar a, kan chhui reng a, evidence kan zawng zel a, a tul hunah kan inrek chhuak ang, a tul hunah kan inrek chhuak ang, kan chhui zel a, khan a nei a, a pakhatna ah Falam sual sipai in a la a, Falam khawpui din that leh tum ho in Falam khua raltlan ho hawng leh tir an duhna vangin an sawi thaih. A pahnih lehna ah lehlam ral ah inn hmun ṭhet ho le khang hawng ta ten an inn an hral duh. An hral thei lo pawn mi luahtir pawisa luahtir an duh. Inn hmun ṭhet ho te nen lungrual in hma an la. Mipui tlan turin hma an la. A pathumna le cu Hualngoram a him a zalenmi hmu thei lo hrimhrim kan unaute rilru chhe lutuk ho. Palina cu khuatin ah khuachung ah mipui sipai kan cak tak avang a sual sipai ṭan em em ngawi liam ta ho. Tunah Kawl sipai in hma an rawn sawn deuh avanga ṭan rawn la leh thar mipui tualchhung aṭang sawi theih reng. Mi tlemte an awm kha pawh kan chhui reng a ni. Khawtlangah mipui sipai tlawmtir duh hrimhrim an thisen a, USDP ṭhan hnan sual sipai chaktir duh kha khan mipui ti thlabar turin ṭan an la a ni. A remchang a kan sawi zau deuh anga hei hi kan chhui reng a. Sipai chuan kan ti tur kan ti mam kan ti char char kan ti tur kan ti kan indei lo. Kan indei lo. Kan ti tur kan ti ngar ngar a inbuatsaih tur kan inbuatsaih. A pawimawh ber chu a hun tak a lo thleng ta a nih pawhin kan inbuatsaih lo vang a ni tih kha awm lo turin theihtawp chhuahin kan inbuatsaih a ni. Chutah chuan a remchang a kan sawi zau ang a. Inkahna te lo thleng tak tak ta a nih chuan Hualngo ram mipui tan chuan tlan ngei ngei tur. A chhan chu tlan loh chuan sual sipaiin an man a, kawng hruaiah, hmatawngah, bomb palpuaktu ah, kawng kawhhmuhtu ah an hmang. Dam a let leh an awm tawh ngai lo. Amaherawhchu mi tih dan angin Kawl sipai hian kawngpui a zawh, kawngpui lo a zawh ngam lo, sipai thar an tam lutuk avangin. An lo kian a, an khua kal pel leh khua an lut leh mai. Hna thulh phah nan an hmang lo, eizawnna thulh phah nan an hmang lo. A hun a thlen chuan tlan tur. Amaherawhchu Ni khat thil thu ah darkar hnih thum ah rawn thlen theihna hmun pakhat mah a awm lo. Keini cu kan van nei a, Zoram dep ah kan um a, darkar hnih thum lek ah nikhat thil thu ah Mizoram hmun him ah kan tlan lut thei. Tun atang hlau a insoi theihna le mi politic khel lo hlau a lo tlan chiam khan tun thlaithlak hun a ni tlangram ah kan eizawnna. Lo hnathawh hun a ni. Khang thul a tam pha pheng phung a. Ei in harsat pha pheng phung a eizawnna che khawp a tlanchhiatna tur tul a awm lo. Inkahna zaw le an hawng le mai. Khatiang rilru kan put a ngai a. Raltlan hi mi ei rawh bar rawh ti hngak a raltlan te kan neisa zong zong kan ei zo a, kan hawng leh a, zero atanga bul in tan leh ai chuan boruak thlir ila a hun ah tlan hun a awm mai. Tlan hun ah pawh midang ang an ni lo. Kan khawnai vai ramhnuai ah lo in thiar fihlim kan duh lo pawn darkar hnih khat ah Mizoram lamah raltlan thei a ni. Mizoram i ti mang ang lo ang u, i ti buai lo ang u. Tlan hun a awm. Raltlan hrehawm zia kan la hre ve lo. Kha kha Hualngo ram in a mipui in a kan hriat tur tul ah ka ngai. Thawn a kan hlau a dik. Hualngo ram hi Pathian malsawmna le Pathian venhimna kan tong a. He revolution bul tan atang voi li thlawhna in min la bawm chauh. Voi li. Bomb paruk chiah Hualngo ram ah min la thlak. Voi li ah. A voi khatna cu ri le ṭio kan kah lai in thlawhna in bomb pathum min thlak. A voi hnihna zimte ah. A voi thumna tuibual damdawi inn ah. A voi lina khuapui chip ah. Khuapui chip thil thleng kha a rapthlak ah a lungchiat thlak em em a. Amaherawhcu hmun dang ramdang ah poisoi lo civil hi nikhat ah bomb na voi sawm bomb sawm te a thlak. Khuapui chip thil thleng kha lungchiat thlak em em kan tuarna em em. Cu Kawlram chung le Chinland chung ah hmun dangdang kan chut poin Hualngo ram hi thlawhna bom a van nei ber kan la ni. Tuta chuan thlawhna in ven nan tur tunah Hualngo ram Air Information Network kha kha khawtin in kan hman tur a ni. Vawiin ni thleng khawtin ah mahni thenawm ah teng in bulah teng khur an la lai chuang lo. Finland chung le Burma ram hmun tin ah mahni inn bulah teng khur an lai theu mai. Thlawhna rawn kal a ni le teng khur ah an tawm a, a chung zawn tak a tlak lo chuan thi le hliam an awm lo. Thlawhna rawn kal hian minute riat atang minute 60 inkar hun kan nei. A vil rengtu ram thlawhna kal ve vil rengtu pawh kan nei. Ka tengkhur lei kan pei si lo a tlan ringawt chuan kan in tlan ṭam vek ang. Khawtin ah hmun dang ah reng reng. Mahni inn bulah tengkhur an lai, mahni chhungkaw tawmhum theihna tur bunker an lai mai. Khang ang la kan lai pei bawk si lo, tlan ringawt chuan kan in tlan tlan ṭam ang. Mipui ngun takin i ngaihtuah ang u. Keini tan hmun hi mah tlanna hun a tam lutuk. Him takin kan tlan hman lutuk. Kan eizawnna chhe lo zawngin, kan hnathawh chhe lo zawngin a awm thei a ni, ram vannei tak kan ni. tum nei rana mipui thlabar tura an ti thei ang chi te ah i buai lo ang u tum nei takin an hming kan soi chuak duh lo mai ang e khang nitin a rawn ti tu a tlangpui chun hre ve tho ang Surbung ṭam te Vapual au aw te Thinrun in te khang ang kha eng pawl media nge eng pawl in a eng pawl in a din nge tiang te kha kan chhui hmasak a ngai Chin net ang chi tiang te kan chhui hmasak a ngai. Khang in a Hualngo ram an soi theihna hi a rei tawh lutuk. Tum nei taka an soi theih chu ta sumdawng in hmun hral duh te nen an inzawm a chitinin raltlan mahni khua englo ah an hawng tak ah hawn tir an duh lutukna vanga an thil ti ang chi te Heta Pathian malsawmna kan dawng a, vawiin ni thleng Hualngo ram hi hmun him a nia, eizawnna tha a nia, hmun tin atang raltlan rawn awm khawmna Pathian malsawmna dawngtu kan nih zawk hi i theihnghilh lo ang u. Mi in raltlan nan an rawn hmang a, a ram neitu zawk khan ral kan tlan leh si chuan Hualngo rama kan eizawnna zawng zawng tlansanin ral kan tlan leh si chuan A ral rawn tlan lut ho in hlawkna an tel zawk ang i sin. Chutah chuan kan sawi zau leh deuh ang thlawhna. Bunker tengkhur an lai ang, inkhawmpui te, crusade te, camping ang chi te, mipui puipun kan fimkhur ang. Hot pinah inbiakna kha kha join vek a khawkhat le khawkhat. Minute khat hnih chungah information a in pek tawn theih. A him ta ti le a him ta ti a rawn puang nghal zel. Khami kha join theuhin hna thul loin inn le lo tlansan loin kan awm thei. Aw a tul ta in kana rawn thleng ta ti chuan kan duh tawkin kan tlan thei lutuk. Kan van nei Pathian malsawmna dawngtu ram kan ni. Mi ti theih le mi sawi theih ringawt ah i buai lo ang u. Mipui te ka sawm duh cheu a ni. A inkana lo thleng a kan hne lo a nih pawn vawi khat ah tawl duak tur kan ni lo. Amarawh chu kan tawngtai a Pathian kan au lawm lawm a ringtu te Pathian kan auhna Pathian in a beng a chu chet miah lo ang. Pathian rinchhan chung zelin hma kan la. Chutiang bawkin Chinland Army a ding daih tawh. Online media ah tam tak kan sawi lo. Keini hi Hualngo ram sipai te hi 2110 Battalion kan ni. 2110 Battalion kan ni. Chinland Army, Government Army. Chutah chuan Chinland Council hnuai ata chauh kha One Command, One Army in kan kal lo. CB, CPU, CPA nen inbiakna sual sipai min Aung Hlaing min rawn suihkhawm zel ta, min beng harh, min ti lungrual chho zel ta a ni tih kha kan hriat a tha. Keimahni ngei pawh Chinland Council CC hming pawh ni loin CDF Hualngo ram leh PDF Chinland kan inhmu tawh. Raldo tlang turin CNDM nen voikhat kan inhmu tawh raldo tlang turin. Chutah thil pakhat tlawmte kan zep tel lut ang a. Tunah information tam tak hi a chhuak tawh lo. Information Local media te te chanchin hre thei lutuk hi kan tan poi. Siptarin lungchung hmu di. Ei poi un ye bo mya nen pi tu lu thu i a tet an re ku ka kuai hmu phit di ti ani. Heta silai voi khat a puak. Foreign ah USA tang an ron puang ngal. Lukum chungah ram chungah an puang ngal. Bom voi khat a puak an puang ngal. Kha chanchin kan hriat duh lutuk le chanchin kan hmuh duh lutuk, kan sum duh lutuk, kan media, kan local media eng eng emaw khami a Thiltu tam a, viewer tam a, sum hmuh kan em lutuk avangin hnam sipai te tan kan him ta lo. Mipui sipai te tan kan him ta lo. Ral a do thei tawh lo. Eng kan tih pawhin media a lang zel. Media ah social media a lang zel. Media ka tih chuan media puitling an ni lo. Mimal te an ni. H khang ho ah a lang zel. Ral a do thei tawh lo, hna a thawh thei tawh lo, kan him tawh lo. Silai voikhat puak se USA atang an rawn puang nghal a darkar eng lo a. Kha kha mahni leh mahni inhre loin Kawl sipai tana dalan thawk an ni. Kan thawk tih pawh inhre lo, a thawk hrim hrim an awm. Kawl sipai tan khuthe dartu ah kan tang kha kha kan inhre lo. Hnum hmuhna pakhat chauh kan en, Kawl sipai na thuthe dartu ah an tang. A dik takin Falam khawpui chungah a venghimtu sual sipai hi 150 tha vel chauh an ni. Phurawm an ni. Amaherawhchu sual sipai in thu a thehdarh a, 400 500 awm angin Tedim ah pawh sual sipai awm hi an tam chuang lo. Tonzaidartu 150 a a thaintai te nen tam an awm lo. Sual sipai in thu a thehdarh duhmi kha an lo thehdarh chhawng a, Tedim ah sual sipai 600 700 awm angah an puang. Khang ang thil rengreng sipai kan himna a ruk taka kan thil ti kan operation kalpui kan thil ti foreign atang HO le local social media kan puang zel hian mipui kan hmalakna min ti buai. Tuna Chinland Army kan dinna thla khat a tling dawn eh thla khat a tling dawn tawh. Kan panna tur kan battalion poh ah kan pan a kan in buatsaih piansin hmu kan nei suphuai hmu kan nei nitin hmu kan nei chitin in thil kan ti. Ro chu social media a lang lo turin theihtawp kan chhuah vawiin ah ka sawi chhuak kan ready chho tawh avangin midang sawi chhuak tak tak pawh an awm lo ang. One army, one command, one control, one budget in kan kal tawh a ni. Chu chuan a ken tel mi duhawm tak chu CB, CPU, CPA nei ngai hi kan dah tha ang, ral kan do tlang phawt ang ti a ni. Chumi rah chhuak zelin keimahni HPO leh CNDF pawh voikhat kan inhmu, CNO tel lo. CNDF pawh voikhat kan inhmu tawh, ral do tlan dan tur hma kan la, kan en, hmunram a hmunhma kan thlir, kan khawhna tur leh engkim kan inbuatsaih, Zolen nen kan inhmu, Zolen nen phei chuan thawhhona thui tak pawh tunah kan nei tawh. Khang kha a rawn rah chhuak mi a ni, kha kha Pathian remruat a ni. Command pakhat hnuaiah lungrual takin kan kal a ni ti kha ka sawi thei tawk ni hri phawt rawh se ka lawm e. Pu Puitea kan zawhna te tha tak mai a min chhan sak avangin kan lawm e. Ni hei tunlai ah kan hriat angin media inti tam tak kan awm a, thu dik lo a thu theh darh ching kan awm a, hei hian mipui leh ram min ti buai a, min ti chi ai a, hei hi mipui te pawhin kan thlir thiam a hun ta khawp mai tih kha ka rawn tuihnih duh a ni e. Ni e, zanin chu hei ram leh mipui te him nan tih in Rilipui kaltlangin fundraise kan nei a ni a, kan thusawi te kan ngaihthlak tak te kha a kha deuh a ni maithei a, lem a har pawh a ni maithei, thenkhat atan amaherawh chu pawi kan ti chuang lo. Han lem chhin rawh u, pumpui tan hahdam a nia, pumpui ah thlum a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a. Tin, i luang ho lah zel ang u, tunah hianin darkar khat vel chiah a ni a, kan fundraise neih na hi. A thei theiin i live ila, tin live han i live a kan tia kan sawi sual a, han share ila, han post chhunzawm zel ila, one like, one comment a har lo. Hei hi kan ṭanrualna leh kan inṭawiawmna a ni tih hria ila. Ṭhahnem ngai takin thlirtute min laksak turin kan sawm nawn leh tak meuh meuh cio ni e. Tuna sum lut neuh neuh a ran om lei a kan puan hmain i Pu Mawia lo in ring turin kan sawm a, nakin ah ka puan zo ah zawhna kan zawh chhunzawm nghal dawn a nia. Helai a rawn lut ah hian kan puang zung zung mai anga puan sual leh puan hmaih te a awm chuanin kan inhrilh hre zel ang a, kan puang chhunzawm leh zel dawn nia tih kha kan sawi nawn duh bawk e. Tanmang, Sushi $100, Vanlawma $50, Vanlalvura Bochung $50, Hrangchuana Melbourne $50 te an ni a. Tin, hetah hianin kan puang leh anga Pu Lalramdinpuia, Pu Lalsawmliana, Tlangval Tura Thanga, Tlangval Lalrampuia, Nula Lalnunkimi te hnen atang hianin Japan yen 1000 theuh kan dawng a. Hetianga Rihlipui kaltlanga thahnem ngai tak maia mipui leh ram tan himna tia rawn thawhtute zawng zawng chungah khanin Rihlipui kaltlangin lawmthu kan sawi nawn leh mawlh mawlh a ni tih kha kan puang a. Chutih rualin a hnuaiah hianin a pekna tur comment ah khan description ah khan kan ziak a. Hmun hrang hrangah a pek thei a, KPay leh GPay duhte tan pawh a pek thei a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh a. Hetianga pe tawh ka pe tawh alawm tih a awm thei lo a, a pek nawn zel thei a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh bawk tu ni. Thahnem ngai takin i tang ho zel ang u, tun hi ram chhan hun a ni tih kha i theihnghilh lo bawk ang u. Pu Mawia kan zawhna chu hei hi a ni. Hualngo ram chhungah hian martar tam tak kan lo nei tawh a, heng martar te leh ramtui lei lo te hi engtin nge HPO, HPO hian tanpuina leh chhawmdawlna te kan nei em, engtin nge an chhawmdawl tih a nia pakhatna. Tin medical lamah te hian engtin nge harsatna te i an nei em, emaw hamthatna te an nei em tih kha pahnihna ni sela. A pathumna chuan education hmalakna ah hian thuthar te kan nei em, puanzar theih tur ang chi te a awm chuan min puanzar sak turin Pu Mawia kan rawn sawm nawn leh a ni e. Kan zawhna kha a hre kim em maw ka hre lo a, hriat kim loh chuan kan in zawh thei reng a ni tih kha kan sawi nawn leh a ni e. Pu Mawia kan sawm nghal e. Aw, Pu Moderator, a lawm e. Nia hei tun kan revolution ah hian keini SPOC deuh Hualngo ram Hualngo ram sipai atang pawn ni sala hei HR atang pawn ni se police atang pawn ni sala a chipchiar takin khami bik kha chu kan sawi lo ang a martar ram tana martar nunna hlantu hi kan nei ve nual a ih chutah chuanin anmahni tan hianin eng nge SPO in a tanpuina kan han pek theih tih ah chuanin tunah hian a nihna takah chuan kan sipai tang mek te ih ina an dawn ang chi tunah stipend kan tih ang chi te pawh hi a full in an dawng a chuan khami hma pawh khan ni sela hemi kan sipai atanga a nupui nei ih emaw chhungkua harsa deuh bik ang chi kha kan sipai heta war office lam rorelna ina an lo kalpui angin ih tanpuina kha a stipend ang kha pek kan pe thin a chuan tunah hianin a ram chhung a khawtin chhungkaw tin atanga ih hemi kan sipai te tana a stipend maw hemi a thawhkhatna kan pek te pawh kha khangah te pawh khan a full in an dawng vek a ni tih lai kha kan han sawi duh a chuanin ih a bikin ih tuna la tang mek ah ram tui rei lo ti mai ila tawng mawi lo ni lo kham sela te pawh hi ih ang lo ah kan tih theih tawk helaia ah wheel track standard kan ti dawn a mi a tiang chi te pawh khanin ih a inchhawkin hetah ah me hnaih in kan kalpui ve a tih kha ni sela khami ah khanin HPO lam tang kan tanpuina tih ah chuanin ih a bikin sipai lam khanin ruahmanna an han siam zel a a hrechiangtu ber an ni a khangah te pawh khanin kha kha lo ni phawt sela chuanin health care chungchang bikah hianin ni e i FOC kan ti hei criteria a um a chutah chuanin kan damdawi in a a tin ang tawk hi ei pek vek a nia a bikin kan sipai tanglai te zawng zawng ang chi te kan police tanglai zawng zawng ang chi te tuna a tang mek te kha chu anmahni bikah chuanin ih in enkawl ngai leh tih chi ni a nih chuan khang kha engkim mai kha pawl hmingin a tum vek a damdawi in lam pawn theih tawp a chhuah a chutih chuan kan damdawi in lam pawh kan sawi kai anga an han thawk rim viau mai a hetiang ngah khanin theih tawp an chhuah a hei an thawh hlawk khawp mai a chuti chuanin FOC bikah chuanin a tang mek a te kha chu a full vekin pek an ni tih lai kha lo ni se chuan martar te pawh ni se an chhungte a nu leh pa te ah a chenpui a chhungte kha chu eh kan damdawi in atang hianin hemi in enkawlna senso ang chi hi kan damdawi in dinhmun a zirin kan damdawi in a an tih theih changin a full in an pe a ah tlema damdawi in atanga harsatna awm deuh chuanin ih 80% vel hi chu kan pe thin a ni. Amaherawhchu hei hi a reng rengin a awm chuang lo a, an in an in pan phawt a, an in en tir hi chuanin a full in an lo pe thei zel a ni tih lai kha ih kha zawng kha a ni mai a, hei mahni hei martar deuh eng lo healthcare lam ah chuanin chuanin ih khami ah khanin ih tunah hianin hei ih recommend na ang chi te pawh hi kan pe a an ei kan hual ramah hianin hei reserve force tam tak kan nei a an ni te pawh hian ni sela ih helamah an duty hun lai ang chi te leh ah chhungkaw lamah pawh tlem a harsatna nei deuh te an awm a nih chuan helam head office lam an headquarter lam hriatpuina in recommend na lehkha in hei hi kan damdawi in pawn theih tawp kan lo chhuah a an pe ve thei zel a ni tih kha lo ni mai ta se ih khami bikah chuan education hi chu tam tak hi sawi rem lo tur hi a awmin ka hria a amaherawhchu tunah hianin ih hemi ahh Falam lam Chinland lam a rawn nawr tirh nikum October vel atang khanin theih ang ang chuanin kan education hi kal tho a amaherawhchu tam takah chuanin ih hemi pangngai tak anga a ran theih lohna chin kha chu a awm ve a ni. Chutiang te nih vang chuanin mahni ah khanin education Hualngoram Education Council hi ah din tha an ti a chu chu OB pawn meeting te pawn a pass pui a pawlpui pawn a hriatpui na in a kal a khami ah khanin tum chhan ber chu ih hemi funding zawn ang chi te pawh ni se khatiang ang chi hemi zirna tan bik ang chi hmasawnna tur lam te ah engkim mai a tul tul ang chi khami buaipuitu tur kha ah a ding chho a tih lai kha eh kha bak kha chu sawi lo ila thain ka ring a a chhan chu tunah hian engtiangin nge hemi a kal mek zel tih hi chu ih han sawi thui viau kha chu tunah hian security thu hla ah hianin a fuh chiah loh hmel a ni tih lai kha kan han sawi thei tawk ni mai se khami piahah khan sawi hmaih te kan nei chu ka hre lo a khami bikah khanin zawhna nia khami khati bak kha chu kan martar te ah pawh ni sela han sawi zau viau tur kha chu a awm hran lo a ni awle ka lawm e. Awle. Aw, ka lo off palh a, min lo hrethiam ula. Awle kan zawhna te tha tak mai a min chhan sak avangin Pu Mawia kan lawm e. Nia hei tawng sual te hi thil awm thei a nia, thahnem ngaihna avang tein tin chupa ka lo puan sual te a awm a nih chuan mi hriatthiamna ka rawn ngen a. Tin chupa kan chinah khanin sum thawh kha Japan atang khanin dollar 5000 oh sorry dollar kan ti leh hram chu Japan yen ti zawk maw 5000 theuh a ni tih kha i kan puang nawn leh a ni e i min lo hrethiam hram hram dawn nia ka lo puang sual leh pawh nih pawhin min lo hrethiam ula ka kan siam tha leh zel dawn nia tuna min kaihruai turin Pu Doctor Joseph Roya kan sawm anga vei zawng te maw zawh duh te awm chuanin Pu Joseph Doctor Hruai hnenah kan hlan e. Ale, Pu Mordecai ka lawm e. Nia, nichin na pupui te a thusawi kha han tui hnih leh ka duh a. Sipai te in lungrual ṭha hle mai tih ka hriatin ka rilru ah thil tam tak a sawi nghal a. Enge tih chuan sipai te ber in inrem si chuan, in inlungrual si chuan, in ram tih vel leh kan ram kan awm dan tur chin vel pawh kan lungrual ṭha viau in ka hria. Tawhin a. Chutiang a nih si chuan engvang nge kan lam tang anga kan ngaih media thenkhat te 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 hi kan khap loh le? Media te ah eng eng emaw ho hianin thu eng eng emaw an sawi a, thu lah hi an khalh kual thiam ropui sia sum hmuh nan. Chuvang chuan kan ngen teng chu in awmna hmun theuh nangmahni CDF hmun theuh ah nangmah nih supporter ah media te neuh neuh te kha khap dai ve ru keini Hualngo ram chuan in kan in khap dai ania a tul lo hi chu soi lo turin kan in hril ania khang kha media te u i sipai thlawpa khatia englo ho zawng zawng CBCC tih vel zawng zawng te kha lungrualna lampang kha sawi tawh teh u tih kha Pu Puitea thu sawi eng eng emaw kha in ran lang a, a dik loh lai eng emaw kha in ti anga tuna ka sawi ang ho te kha ran la teh u, in lungrual teh ang u tih kha ka han insawm leh duh a. Chuan Pu Sawma Kan han inzawt leng a, hei tunlai thil thleng tam tak kan hria a, nichina sawi lampang ang kha han sawi leh tha in ka hria, hei sum leh pai luang chhuak leh turin hei ai nasa ti leh turin tan in la leh teh ang u tih ang chi zawng kan fate tana rochek khawl kan ni. Tun kan generation hi chu rei lo ah kan liam mai dawn, kan fate ina ram tha engtin nge an ran hmuh ve thei ang chuan e YouTube ah te hei ka hnungah te hei pawisa pekna a awm a chuanin comment na te pawh khanin a awm khang kha thahnem ngai takin i han luang chhuak leh dial dial tiang u tan i han la leh sauh sauh tiang u Pu Sawma chu ni e nangma hmuh dan tam tak eng eng emaw kha i share duh ang chi kha min sawisak theih chuan kan lawm hle ang. Aw, Pu Moderator ka lawm e. Le a hmasa ber chuan e lea sum leh pai hi a pawimawh a nia, tun dinhmunah hei Falam te Tonzang te an rawn lut leh tawh a, tunah hian nichina sawi hmasa te sawi ang khan insawi theihna a tam a, Rihkhawdar Piau lam border trade pawh pan turin hman la mek tih ang reng hi a awm a. Chumi atana kan lo tih theihna sang ber chu kan awmna hmun theuhah sum leh pai thawng u tun hi pawimawh lai tak a ni. Kan sipai te hianin nunna thapin an neih chhun nen ti mah se silai mu a dona tur leh an mamawh ei leh barah an tlak chhan chuan engtin nge an chak thei ang? Hei hi kan mawhphurhna a ni, kan ko a awm. Chuvangin ngaithla liam mai mai lo ang u. Khawngaih takin kan neih ang tawk i luang liam ang u. Kan ram kan hnam hemi chhan nan zalenna hmuh theih nan hian tun hun hi tu che tia tan a kan dah hun a ni lo. Vawiin ngaithlatu zawng zawng te kan neih sum i luang liam ang u tih kha aw takin ka rawn sawi duh a. Chuvangin sawi leh sawi hnu ram tha, inawpna tha, system tha kan neih dawn duh chuan a man hi kan pek a ngai nia. Awlsam deuhin a thei lo. Chuvangin theihtawp chhuah a nunna leh kut leh ke hlantuten an hlan. Keini hmun him atangin a ni emaw ram chhung atangin emaw kan tih theih tawk kan rosum hmangin theihtawpin ral i dopui ang u. Vawiin hi kan ram leh kan hnam tanah thawnthu kan ziak a, keimahni hunah hianin kan ziak chhe viau ang tih hi a lo awm viau a ni. Chuvangin theihtawp i chawng u. Pathian thu ah pawh hian rinna ke penna kawngah pawh hian a man kan pek a ngai tho tho a nia. Hei hi a pawimawh a nia, engkimah politic a ni emaw, mihring lam emaw Pathian thu ah pawhin a man kan pek a ngai. Rinna, thlarau lam malsawmna chak kan nih dawn chuan kan peih vak lo pawh a ringtute inpawlkhawmna biakinn ah kan kal hram hram te. Lo chauh chang a han mut hle hle chak a pawh a, a tulna avanga Bible chhiar te, Pathian inrawl a inbiak keuh keuhna te hi kan chakna a man kan pek pekna pawimawh tak a ni. Chuvangin a man hi peng u. Chuanin kan sawi zau leng a kan duham deuh ang a. Keini tunah hian keini a bik takin Chin State ah hian arm group hi kan tam em em mai a, an sawi thin a. Kan sak lai keimahni tawka kan him lai chuanin kan inlungrual thei lo va, ka min lo hrethiam ro. Tunlai ka hritlang awmna deuh a. Kan sak lai tak hi chuan kan inlungrual thei lo. Kan dinhmun ten derthawng a kan han chet chhiat deuh hianin kan lungrual thei a tih vel te hi sawi a awm thin a. Hetiang ni loin kan chak lai ber pawn tangrual tur kan nih ve i harh thar ang u. Hruaitute pawh vawiin hian ka ngen tak meuh duh a ni. Tunah kan han ngaithla ta CPU, CPA, Zo PDF, Zolen te nena pawh hmalak tlanna te, CNDF nen te pawha ralrel te engkim sawi thei a kan awm hi a lawmawm a phur awm hle in ka hria. Chungah chuan theih tawpin i tangrual ang u. Tuna ram sipai chak tak tak kan tih te, Mizoram MNF, MNA kan tih te kha a hun lai kum 20 te meuh an sual lai khan MNF, MNA bak an awm lo. Khami bak kha sorkarin inremna thu a sawipui dawn pawn kha bak kha awm lo va, chu chuan hlawhtlinna an hmu. Arakan Army, AA kan tih te khu Arakan hnam pum huap mil chuan anmahni chiah khu an awm a, khulai khuan an insawr ding an chak em em a ni. Vawiinniah chuan kan kal leh zel dan turah keini pawh hmun dang atanga eng emaw tanpuina emaw eng emaw thurawn emaw min rawn be duh pawhin CB nge kan biak ang CC tih velin rilru inkhap ang te kan awm nuai hi chuanin kan chak ang tur hian kan chak thei dawn lo. Chuvangin kan hruaitute pawn homework lian takah tunah thawhhona eng emaw a piang chho zel a, hei ai zawka a policy zawngah te pawh kan do thuhmun na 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 hi chu keimahni zo hnahthlak in na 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 hi chu lungrualna dawhkanah kan tilho theihna tura theih tawp hei ai nasa min chhuahpui turin kan hruaitute pawh hi ka ngen tak meuh duh a ni. Chutiang chuanin kei kan chen anga a tir chuan han sawi ila kei pawh hi ka rilru beidawn lek lek na ka lo nei thin a, hmun dang dang atangin a one one uniform, one command, one army tur hianin an duh lo alawm. CDF te a lo rei tawh a, hruaitu te neihna sang sang an inbel a, Chuvangin khatianga one uniform one army nih chuan an nihna te kalsan a ngai dawn a, hei hi an duh lo va tih ang chi te kha media te pawh kan lo ngaithla thin ang a. Chuvangin hun a lo rei a, sipai lal nih te nuam an tia, an lal em em mai a, an gate ah pawh sual sipai do ni siin biak harsa tak tak, paltlang harsa tak takin kan chhuak mek a ni. Hetiang zela kan inpumkhat thei lo a nih chuan a rei a rei anga Kawl tawnga yawng chho ta pung an tih ang deuh khanin hel te nau te te kan lu chhuak vek ang tih a hlauhawm hle a ni tih te an lo sawi thin a. Kan sawi duh chhan tak chu PJDC ah thawhhona kan tia kan hlawhchham, MOD ah kan hlawhtling viau rualin Ral dona hmunah chuan comment pakhatah ni mai la, order chu he lai tangin kan inchah hawng a, pawimawh lai takin eng emaw vel kha le nia a let hlawhtling thei lo hetiang a nih zel hi chuan mahnia hmun khat hetiang a inpun khawmna nghet zawk kan din thei lo chuan engah nge ral hi kan do ang, kan hlei hlei lo tur chu sum a hek thlawn. Kan naute kut le ke nunna te a thlawnin kan seng thlawn a ni mai lo maw tih te keimah in a awm thin a. Amaherawhchu tunah chuan tha zawkin kan hotute Chinland Council, Chinland Government hruaitute fel tak tak inthit tak tak CNA, CDF te ngaihtuahna tha a hun a mil zelin update in thil hma an la chho a, one uniform, one control, one command turin tun hi an bei mup mup tih kan hria hi a lawmawm in a phur awm tak meuh a ni. Chuvangin i beidawng lo ang u. Thei tawp i chuang u. Tun hi a pawimawh tun hi Bible a hun lawmawm tun hi chhandamna ni a ni a ti ang khan kan ram kan hnam chhandamna ni tak meuh a ni. Vawiin hian a hmuhnawm a lang thei tlang atanga thlir mai mai chu i ni lo hram ang u, i tang ang u, kan theihna zawn theuh-ah in back up in i inpui tawn ang u. Chutilo chuanin a sipai te pawh kan let leng a, keimahni pawl chuanin engmah CDF ang chi te pawh ral rawn lian se tumah kan inhum him thei lo, kan dang thei lo. Chungah CC atanga kan master chi ber chu CNN ni tho tho. Chu chuan min mamawh ve, keimahni tel loin an ti thei bik a ni chuang lo. Chuvangin CB kan ti te pawh CB hmingin town chuti zat kan la kan tia kan hlim viau a, a tak takah chuan AA ama hmun ramah a buai a, a puih hleih thei lo chuan CB chak tak kha enge an dinhmun chu vawiin leh kan hre vek. Chuvangin lungrualna thawh hona hi a ngai a, chuvangin keimahni a chin state chhungah Armed force tam tak te hianin midang rinchhan lovin lungrualna, ke pen tlanna, policy inang lo lai pawh dawhkan a sawi a, kan do thuhmun hi kum khat leh zual a ke kan pen thei chuan tun ai nasa tak hian thil kan ti thei dawn a ni. Tun tuma Falam rawn nawrtu te hi khatianga pumkhatna kha chu lo din hman ila Saingen hi an rawn tel dawn lo reng reng tih hi ka hmuh dan a ni. Tuna Kennedy tlang an va la leh tih ang vel zawng zawng te kha lungrualna lo din hman leh ila chu heng zawng zawng hian rawn pal tlang dawn lo hrim hrim. Chuvangin a le tlai lo a ni. Tunah hian mipuiin kan tih thei tawkin i support ang u. Kan sipai te lungrualna dawhkan kil ho a kan tha hmun khatah i fun khawm ang u tih kha uar takin ka inngen nawn leh duh a ni e, ka lawm e. Awle, Pu Sawma, mi taima leh mi chhuanawm tak mai Japan ah kan nei hi kan chhuangin kan lawm tak zet zet a ni. Pu Sawma hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh. Chuan update hi helaia post ata hi comment ata hi ka rawn sawi zawk anga chuan Pu Puitea kha zawhna ka han zawt leh duh a. Chuan hei kan Zo dawn hnai ṭep tawh ti ila hei darkar khat leh tih kan hmang chuang veng vawng tawh a, i thawh tur te khanin han thawh zel teng u, i thawh ho zel ang u. I aw USA te Australia te Japan te chanchin kan hria a, chuti lo chu ran thawh mumal pawhin la awm lo niin ka hriat laiin hei India ah lo thawh an awm a, India atang hian Shillong atangin Lalrokunga dol RS 3000 Tluangthanpuia RS 1000 Lalbiakngura RS RS 500 Tlanghruailiana RS 1000 dollar ti hi kar lei hian a lam dawn ṭhin a, lo hrethiam dawn nia tlemin ka bai bah deuh ṭan tawh tlat mai. Awle, thil pek petute zawng zawng leh zana min thlirtute zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, thil pek leh sum leh pai a luang chhuak te zawng zawng Lalpan a tam takin malsawm cheu rawh kutin in ben sak reng reng teh ang u. Aw, a lawmawm. Pu Puitea, hetiang hianin zawhna ka han zawt duh a. Tahan leh Falam inkar kawng vel hi Falam velah sipai a tam lutuk chu ti kha ti tih vela an tih ang chi hi an thleng thei reng em? Tahan atang Tedim inkar sipai an thleng thei ve reng em? Chuan Falam atanga Halkha inkar sipai kal ho ang kha engtin nge tih vel kha update a remchan chuan chuan nichina thlawhna lo thlen hma warning pek tur kha mi tam tak chuan an hre tawh mai thei a, amaherawhchu i sawi khanin line a in cut zeuh niin ka hria, khalai darkar a minute kha min sawi fiah sak leh theih la. Chuan nichin khanin nia YouTube a ka ngaihthlak pakhat khanin rih hi a ni mai awm tawh chu chi tilo chu an la vek tawh alawm, rih hi rei lo ah an rawn kal anga rei lo ah ani chu kan sawi thei lo a tih vel ran sawi pawp pawp kha awmin ka hria. Duh duh hian an che bik lo tih hi an hriat a pawimawh ve hle in ka hria. I media hi politic thlir velna kalphung vel mai mai a ni ve tih hi kan hriat a pawimawh in ka hria. Chung vel chu min sawi zau sak theih chuan Pu Puitea ka lawm hle ang. Ale, ka lawm e. A dik tak chuan Tahan le Falam inkarah, Falam le Halkha inkarah an um. A remchan chuan kan lo bei zel. Duangin kan bei thei lo. A chhan chu ka sawi ang. Pastor te hi an zahawm em em nan pastor an inrawlh zel. Chumi khami pastor ka ti lo ang. A chhan chu an hming te nen lamin an nei vek. Pastor in hma an rawn hruai a, pastor in kap lo tur a min rawn ti chuan kan buai nak mai a ni. Kan buai nak mai a ni. Remchan chuan Mai nen motor kan lo bawm chhia kan lo kap, mahse kan puang zar lo. Kan duanga kan tih theih lohna chhan ber chu inremna kawng lo zawng pastor kan awm zel hi a pawina lai a ni. Kawlngo ramah pawh hei hi kan fimkhur tur ber a ni. Christian Hualngoram Christian Fellowship kan fimkhur a ngai. Pastor in hma an rawn hruai a, pastor in an rawn palai an rawn kal chuan kan thil tih tur a buai vek. Chutah chuan inremna kawng lo inti zawng ve third party ho hi ka sawi duh chu. Min Aung Hlaing-a'n Niza project a kalpuina ah EAO, ERO ho kha dawhkan kilpuiah a sawm a, chuti lo chu in surrender vek turin a ti. Tlawm vek turin, silai tung vek turin a ti. Hualngoram chhungah sawi theih zawng leh khatiang zawnga hmalatu kha sipai lam tang an ni. Hualngoram chhung atanga khatiang lo titu sipai lam tang an lo awm. Keimahni Hualngoram chhung ngeiah kan thenawmte, kan unaute khang zawnga theihtawpa hma lo latu tiangte kha chauh ni loin Hualngoram mipui chhungah sipai lam tanga khatiang zawnga hma lo latu an awm. District nen inthleng ang u, District hmu turin i dil ang u la inrem mai ang u tih zawnga thu lo thehdarhtute an awm. EAO, ERO, Taingenta le net kain lo reng reng kha chu tlawm veka silai tung veka in surrender vek turin a ti. Sual sipai hnena inpe ho reng reng kha zalen tak leh nuam takin an awm lo a nia, ral hmatawng an rawn tel leh an rawn hmang leh zel a nia sipai ah. Khang ang kha a lo thleng ta ngai a nih pawn thlamuang takin Hualngoram mipuite hi in awm miah lo ang. In fapa te, in fanu te, patling pavalai zawng zawng sual sipai ah tih luihna in in tan tho tho a ngai dawn. Khang ang te lo awm mahse Hualngoram chhungah chhungkaw thli kimin thlamuang takin in awm dawn chuang lo tih kha in hriat a ngai. Falam leh Kalimiu Kawlphai, Falam leh Halkha mipui motor a la kal hrih lo. Sipai tana thu dehdartu ho in thu sipai tan kan thawk a ni tih hre chung a ti hre lo a ti tam tak ten an sawi. Sual sipai tam em em awm angin an sawi. Hmun dang an la zo vek tawh rih chauh a bang tih chuan a ni bik lo e. Chinland Hmar lamah Tonzang leh Falam an la chuti lo ri te, Rizua te, Lailenpi te, hmun dangdang a la tam lutuk, Thlantlang te pawh a la awm, a la tam lutuk. Sual sipai pawh thi ve thei lo an ni lo a. Tun tum Falam operation ah bul kan tan atang Uibula kong atang lo kal, Taingen atang lo eh, Kalimyo atang lo kal, Tedim atang lo kal. Sipai sang chuang an thi a, sang hnih vel hliam an awm ve, mihring ve tho an ni, tam hneh zawng chuan rei an daih bik lo. A thleng ang thleng lo ang ti sawi thei pakhat mah an awm lo, mi chin a ka sawi. Hualngo ram ti ti chi ai tur zawng a sawi theitu zawng zawng in an sawina thla khat a chuang tawh. A lo thleng ta nih pawhin kan lo hmachhawn ve mai ang. Hmachhawn dan chitin a awm. Kan tawng thei lo an lo lut ta nih pawn mipui inthiar filimna hun chu tam tak a awm dawn. Kan lo tang thei lo ta nih pawn a tawpna ni lo. He revolution hi a kal zel dawn. Fiah deuhin ka sawi fiah ang keima hmuh dan. Nui U Tawhlai i Spring Revolution Chapter 1 a zo tawh Chapter 2 kan ṭan mek. Chapter 2 tan kan inbuatsaih mek. He Chapter 1 kha chu mipui nen huau huau in mipui zawng zawng ri hum hum in hma kan la ur ur a, um nga a lo tlin takah chuan mipui pawh an dawng, an chau, a dotu pawh an chau. Chapter 2 ah chuan mipui sipai in ti tam tak pawl tam tak an zuih ral ang, an til tiak ang. Chapter 2 ah chuan Amyota in a kal tawh ang. Kha Amyota i Amyota tawhlai i in a kal tawh ang. Khami tur atan kan inbuatsaih a ni. Khang ang rilru pu ve thei lo chu an zui ral ang, an til tiak ang. Khami rilru put vangin Chinland Council hnuaia CC Army ho kha Chinland Army tiin kan infunkhawm mek a ni. A rawn funkhawm thei lo leh a rawn ding ve ngawr ngawr ho kha a zui ral mai ang. A rawn hlawm nghet tual tual ang, chapter 2 tan kan inbuatsaih mek a ni. Min nawr chan a awm ang, kan nawr chan a awm ang, min hneh chan a awm ang, kan hneh chan a awm ang. Amaherawhchu mipui dikna, mipui zalenna Pathian kaihhruaina in a ding chhuak ang. He sual sipai hi a tlu chhia ang. An duh duh in lo sawi ve phawt mai rawh se. A chhan chu kan unaute thenkhat rilru put dan chu tehkhin dan pawh ka thiam lo. Tehkhinna tur tehfung pawh awm lo khawpin an rilru ah ikchikna thikna ringawtin khat a ni. A rawn inthen hrang hlak tawh ang chapter 2 Spring Spring Revolution nui u tawhlang hi chapter 2 tan kan kai chho mek a ni tih kha mipuiin kan hriatfiah ngai ka lawm e. Pupui te a lawm awm e. A kan rinpui pa inia thu i han sawi meuh chuanin a a kaw duak duak zel niin ka hria a, a lawmawm tak zet zet a ni. Chuan nia hei tawp lam kan hnaih zel anga a Nichinah khanin i rih chauh a tang tih kha Rengun YouTube pakhat niin ka hria a ni hi. Ah, mahse rih chauh a tang tih khanin i CDF te, PDF te, Karen te, ka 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 chin ho te pawhin hmun hrang hrangah ram an lak belh ve zel a ti khanin ah kan hneh dawn a ni kan doral hi. Pawi em em chu kan biakinn pawh pawisa lova, kan school in pawh pawisa loa min dotute lam tanga kan han tang duh ziah zel hi chu kan rilru a hrisel lo ka ti duh a ni kei chu. Tunah chuanin Pu Mawia kan sawm anga Pu Mawia i Tahan atanga rih kalkawng chungchang vel te update tur leh engemaw sawi tur i neih te leh lawmthu sawi duh i neih ang chi te min sawi sak chho tan tawh la hei a tawp kharna lampang chuan kan insawm chho zel dawn nia Pu Mawia kan sawm ang. Oh. Oi, pu pu moderator ka lawm e. Ye hemi Kawlpui atanga Kali atanga he lampang ran kal motor hi tu thleng hi chuanin i an ran dang char hmak tawh lo a. Pangngai takin motor te lian zawng zawng hi tlan reng thei a ni tih kha i kan han update theih a ni a. Chuanin i Kan rin ang em em leh social media thil lang ang em em hi a nih lohna tam tak hi a awm a, nichinah pawh khan kan sawi teuh tawh a, ih helaiah pawh hianin ni sela china kan sawi tawh ang khan ah thil eng emaw deuh hlek ah silai puak emaw bawm puak emaw te hi a awm hianin han inkap ta vut vut ang a, thu ran chhuah tam tak te hi a awm a, amaherawhchu helai khawchhunga mi tam tak te pawh hianin a chang an ah hre deuh te ti mai ila an han dawng sawng zung zung a keini pawn kan sipai te pawn an confirm zung zung a khatiang ah chi te pawh khanin engmah hi hlauhthawn lutuk tur hi a la awm lo a tun thlengin chuan mahni nimin piah lam te kha chu ah thil kha an han test kha a ni ber a ih chutah chuanin engmah thil pawi thleng pawh kha a awm lo a ni chuan hei tuna ah line sawi motor kan ti mai ang chu hetiang te pawh hi la panchhawng lama tlan te pawh a awm a Tahan lama direct a lut te pawh a awm tho a khang te pawh kha tunah hianin kawngah hianin eh duty na hmun bik te hi chu an lo nei ve a sual sipai hian chuan hetah a tedim miuh chhung pawh hian an kal tlang vek a chuti chuanin ah anmahni driver tena an kal duhna lam lam kawng hian a kal theih vek a hemi chungchangah pawh hian kawng han block tawp te motor han block tawp ang chi te pawh kha a awm chuang lo a chuan keimahni lamin a security thu hla kan thu chhuah ang a thil kal tam tak pawh kha a awm tho a khatiangah pawh khanin driver te pawh ni se khualzin veivak te tan pawh hian harsa em em hi a awm hran lo a ni tih lai kha a kawng chungchangah chuanin kha kha kan han a sawi thei ni mai sela umm thil dang tam takah chuan ni e hei ih nichinah pawh khan kha defence lam thu tha tak tak kan ngaithla a hemi kawngah hianin kan mipui te pawh hi tam tak hi beidawng lo tur hian kan han inchah duh a ih hemi kan ram ina ih tun thleng hianin ih in chi khat pawn an an tawl chhuak tih pawh hi kan la hre lo a information leh eh kan sipai lama intelligence atanga thil kan hriat theih chinah chuanin chutiang a nih lai chuanin tam tak hi chu fimkhur chu a tha a tha a kan sawi tawh ang khan fimkhur ngei ngei hi chu a ngai a amaherawhchu ih a mipui te pawh tumah dem thei pawh kan ni lo a demna pawh a awm chuang lo a indem lam ni lovin hengah te pawh hianin ih thil tam tak hi chu fimkhur thu hla ang chi emaw remruatna te ruahmanna ang chi tam tak hi chu kalpui lo a thei lo a amaherawhchu khatiang a nih avanga ih a tun leh tuna thil ran thleng mai tur anga ngaihna hi a lian ber a ni a mi pakhat a tu te pawn ni sela ih thu an sawi hianin mipui hi chuan kan awih huk zel mai a tihian kan ri hum hum zel mai a a buaithlak khawp mai a ih hemi kawngah pawh hian a bikin nichinah pawh kan sawi lang tawh a ih keimahni ah hianin a theih hram chuanin heng information ang chi te pawh hi indawnsan zung zung hi tha min chutin an sawi a tih mai mai a phawk lek lutuk leh chiai lutuk hi keimahni ah pawh hian kan intih hah a ni tih lai kha kan sawi leh duh a chuan hei ih nichinah khanin kan hre tawh a kan inhmachhawn dan te kan inbuatsaih dan te leh sum kan mamawh dan ang chi te pawh kan hria a heng hi ih an ni pawn a duh duh a thil an han tih theih lohna tur te hetiang ang chi te pawh hianin ih ram chhung mai pawh ni lovin ram pawn lam atang pawh hian theih tawp a ih he online fundraising ang chi mai loh ah pawh hian a theih hram chuanin heng donation ang te pawh hi kan hawng reng tho a ni inbiak tlang theihna ang chi te pawh hei kan page te pawh awm a a ni loh pawhin kawng hrang hrangin an inbiak pawh theihna pawh hi a awm reng tho a ni tih lai kha ni sela chuanin eh kan sum HPOC te Hualngo ram sum kal hi tlemin han tarlang ka duh a hemi ah hianin puiah te pawh hianin tam tak hi zawhna hi a awm thin ngeiin ka ring a Keimahni ah hian thla thum danah vawi khat hi audit hi kan nei thin a, tunah phei chuan Auditor General te kan nei a, Science chhoh khatiang khanin uluk takin theih tawpin an chhuah a, heng CEC leh kan group hrang hrangah te chuanin hemi statement hi kan han ti chhuak thin a, a file in soft copy in tih te pawh kha khang te pawh kha theih hram chuan thahnem ngai takin min lo chhiar sak ula, advice in pek tur ang chiam a nih pawn khang kha engtik lai pawn kan a inhuam reng a ni i tih kha a sawifiah ngai a awm pawn chuan sawifiah reng thei a, i a pho lan ngai kan ti nih pawn khang kha pho lan a thei vek a ni. Amaherawhchu khami ah khan min han hriatsak kan duh chu tam tak hi chu security thil chungchang bik ang chi kha chu pho chhuah rem lo pawh awm thei a, amaherawhchu statement tam tak kha chu chipchiar tak a nih loh pawn kan ti chhuak reng thei a. Hengah te pawh hian mi thahnem ngai tak tak, mi tlawm ngai tak tak ten mi thil phal tena insum ran thawhkhawm zawng zawng hi a thlawnin pakhat mah a luang ral ngai lo a ni. I he dictatorship kan dona kawngah leh federal democracy neih theihna tur kawng kan zawhna ah hianin a tangkai thei ang ber leh a felfai thei ang berin sum kalkawng pawh hi a awm a ni tih kha guarantee amah khan hi kan inpe ngam a ni khatiang zawngah chuan hriat duh kan neih chi pawh ni sela tih kha kan sawi uar duh a, a chhan chu tam tak hianin zawhna te pawh hi heng a ram chhungah pawh hian a awm thin a, heng sum lut zawng zawng te hi engtin nge tih te pawh hi a awm thin a, amaherawhchu keimahni ah chuanin khawtinah pawh ni se a hruaitu te pawh ni se CEC member zawng zawng te hmuh tur pawh hianin a kan pho lang thin a ni tih kha kan lo hriat tawh a nih pawhin kan han sawi lang leh hram duh a, chutichuanin Nichinah khan an sawi tawh a, mi tam tak ngaihdanah chuanin sual sipai hi ran lut thei ta sela, zuih ral vek mai tura inngaihna hi a awm a, mahse hei hi chu a ni dawn lo va. Nichinah pawh khan kan sawi tawh a, tuna Chinland Army a din mai piah lamah thil tam tak hi an duh ang chuanin thil hi a kal dawn chuang lo tih laia kha hei hi chu ngam takin huaisen takin kan sawi ngam a ni. Hei hi a tawpna tur pawh a ni lo a, tunah bul pawh an tan chuang lo a, engmah thil thleng leh tih pawh awm chuang lo a, hemi karah hianin kan ram mipuite ah pawh hianin ih khatiang ang ngaihtuahna thui tak kha kan nei ni hian a lang a, heng te pawh hi kan ngaihtuahna te pawh hi kan thlak a, kan thinlung te pawh hi kan tih pau khauh a ngai a, chuti chuan kan theihtawpin heng security leh defence lamah hian theihtawpin ih kan tan zel a ngai a, chutah chuanin hetiang kan defence lam ten security lam te pawh ni sa theihtawpa hman lak theihna tur chuan a pawimawh ber chu funding a ni a, heng te pawh hi theihtawpin a ram chhung leh ram pawn atang pawh hianin ah thawh hona tha tak hi nei tha zel thei ila, hei ram chhungah pawh hian eh naupang ngaihtuahna in han sawi ta ila ih Nikhata kan kuhva man emaw thla khata kan kuhva man zial man ang te pawh hi chhut ta ila khi dah a sing linga nuai lim nam a ni a, heng te pawh hi kan tih theih chuanin hetiang sum thawhna kawngah hianin kan tih theih lohna tur chhan hi a awm chuang em ni le tih te pawh hi ngaihtuahna a awm a, a naupang tawng takin kan han sawi nih chu khatiang kha a ni a, chuvang chuanin tute pawh hianin ih ṭan kan lak thar a ngai a, he ram venhimna leh kan khua leh tui khawtlang mipuite himna tur a nih chuan Theihtawpin sum leh pai lamah hianin online fundraising loah pawh hianin i tang ho zel ang u tih kha kan insawm duh tak meuh meuh a, a tul a nih chuan a tul ang zelin information pawh hi kan inhriattir ang a, heng information official a kan inhriattir loh hi chuanin tumah a chi ai lo tur pawh hianin kan han inchah duh ni e, ka lawm e. Aw. Pu Mawia kan GS fel tak hnenah lawmthu kan han sawi mawlh mawlh a ni. A ram chhunga cheng ngei an ni a, hmalatute an ni a, an nihna min ho ngam chuan a la awm ngam a ni tih kha lehlam zawng tak chuan ka han sawi duh a, engvang nge tih chuanin an ni chu Sipai ran kal tak tak se an ni hi man hmasak ber tur pawl an ni awm e tih kha i kan rilru ah lo riak sela. Chuan ni e, Mizoram kum 50 chuang an an ram a zalen tawh a, kan awt em em mai a, tunah khuanin an ram dinhmun. Mahse keini aiin kum 50 chuang lo advance tawh a ni. Chutiang dinhmun ding chho tur chuan Hualngo ram te, Kawl ram hi revolution kan bei ngat ngat a ni tih hi chiang thar nawn lei la thain ka hria. Chuan Chin Hills ah hian entawn tlak em em kan sawi leng e. Ahh kan Halkha unau te hian entawn tlak em em a kawng chi hrang hrangah A rah pelh lai te chu nei ve thin mah se kan CNA ho pawh kawng dik an zawh chho zel a hei an entawn tlak em em a sum leh pai ah pawh ni se khawvel hriat UFC champion Joshua Vana neitu a bik tak chuan anmahni hnam bik hi an ni awm e. Amaherawhchu ama sawi dan takin Joshua Vana sawi dan takin brother kan ni. Unau thisen zawmpui te kan ni. Chutiang kan nih theihna tur chuan tunah hian pawisa, sum leh pai kan thawh ho a, tha kan thawh ho a pawimawh. Pu Sawma lawmthu sawi duh emaw amah a vei zawng sawi duhna hun kan hawn sak ang a. Chuan hemi zawh hianin Pu Mordekaia in min kai hruai leh anga Pu Puitea zawh duh a neih leh amah ina tul a tih angin tawp min khar sak dawn nia ka lawm e. Aw, Pu Moderator ka lawm e. Le a hmasa in lawmthu ka sawi duh a, vawiin thlenga HPO CDF Hualngo ram hetianga kal thei hi mipuite support na avang a ni tih hi a chiang em em a ni. Chuvangin vawiin ni thlenga HPO CDF Hualngo ram min support tu te zawng zawng chungah leh min kaihruaitu kan Pathian hnenah lawmthu ka sawi duh a. Chutih rualin thahnem ngaihna a sang a, thahnem ngaihna a na a, kan induhthawh thilah lem harsa deuh a sak deuh chin te sawi chhuah loh theih loh chang a lo awm a ni tih kha in hrethiam hram hram ila. Vawiin pawh hian khatiang a nih rualin hei hming te kan han ngaihthlak hian a pe ngai a te a rim ngai te an pe tluk tluk laiin kan dinhmun erawh chu a inang vek lo. Aa tlem azawng tal sang ve thei zia tur a ngaih te kan inmut thluk san deuh tlat lai hi kan han sawi thin a ni tih kha min hriatthiam pui ula. Aa tun ang hun hi inmut thluk san hun a nih loh zia hi hrechiang ang u. Politic nei ngai hi lampanga han harh viau tur chuan mi zawng zawng han inphut thei a ni lo. Amaherawhchu he revolution chungchangah hi chuan mihring ngaihtuahna pangngai nei kan nih chuan hemi huna pawh kan harh chhuak thei lo ding chuan keimahni lamah hian thil fel lo a awm a ni. Ngaihtuah tham a awm a ni tih hi kei chu zan hian ka sawi duh. A nei ngai hi ai chuanin a politic ah hi chuanin a tui lo mi tan chuan kan hriat hi a tawi a, a tla chawp a, hruaitute min hruai angin a thlek bawk bawk thei. Tun revolution ah chuan tam tak sawi a ngai awm lo ve. Ram chungah nitin chanchin kan ngaithla a, a chet rawva zia. Biakinn eng emaw zat min bawm chhiat sak a, naupang school kalna zirtirtu leh naupang ruang nen thi hnai chhuahin a bawm a, a inpawm chhuak a, damdawi in te a bawm buai buai a, mahni lawkah khawpui chhip ah te pawh khatiang khanin sipai luh chhuahna kawngka kawng pawh ni lo eng information mah dawnna tur awm lo ah khatiang khanin a che duh a, he revolution chungchang ah hi chuanin ngaihtuah chiang rawh. Hetiang huna pawh kan ngawi mai mai thei chu keimahni ah hianin ram leilung fa dik tak tan chuan keimahni hian thil fel lo, thil chiang tawk lo, kan normal lo a ni tih tih chu ka sawi duh zanah hian vawiin ah hian. Chuvangin theihtawp i chhuang u, theihtawp a tan lak hun a ni. Kan ram leh kan hnam, kan ram hianin tunah hian mipuiten min au tak meuh a ni. Chuvangin lungrual takin theihtawp chhuahin ke i pen chhunzawm zel ang u tih kha lawmthu sawi pahin thahnem ngaih thilah ka insawm nawn leh duh a nia ka lawm e. Pu Sawma kan zawhna te tha tak mai a, min chhansak avang leh zanin vawiin chhun tukin zing helai hmuna i hun hlu tak senga ram leh hnam humhimna atana i hun hlu tak mai Rilipui khawtlanga i rawn pek avang hian lawmthu kan hrilh leh che a, kan lawm tak meuh meuh ni tih kha kan rawn sawi nawn leh e. Ni e hei puan hmeih eng eng mawni te awm thei a ni a, kan hriat chin ah le kan hmuh chin ah kan rawn puang mai a ni a. Helai nakinah kan puan hmaih te a lo awm a nih chuanin kan rawn puang chhunzawm leh zel turah ngai ila. Sawi tawng khanin i hei a chungah hian a pekna tur kan tarlang a, chutih rualin comment na lamah khanin i a hnuai lamah a pekna tur Gpay, Kpay, Zelle thlengin kan dah a. India tan chutih rualin Kawlram tan te Australia, Japan hmun hrang hrang atan kan dah kan dah in kan han tarlang leh a, a la pek reng thei a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh a. Tin, kan puan hmaih palh takin Suitei Japan hnen atangin yen sanga kan dawng bawk a ni tih kha kan rawn puan nawn leh e. Zawhna ka nei hran lova, amaherawhchu Pu Puitea kan sawm ang a hei tuna ka hruaitu Doctor Joseph an a hruai a sawi angin a tawp lam kan hnaih tawh a. Pu Puitea'n sawi duh leh lawmthu sawi duh zawng te emaw vei zawng te a awm chuan han sawi sela, a sawi zawhah kan hun te kan khar nghal mai dawn a nia. Tin, thlirtu mipui zawng zawng te Lawmthu kan hrilh bang lo cheu a, chutih rualin thlirtu mai bakah like a min share sak avang te pawhin kan lawm a, chutih rualin chu mai piah lamah a pawimawh ber zan ina sum leh pai hlu tak mai hetianga ram leh hnam humhimna atana in sum leh tha hlu tak mai in an thawh avang hian Rihlipui kaltlangin lawmthu kan rawn sawi tak meuh meuh a ni tih kha kan rawn sawi nawn leh e. Pu Puitea kan sawm anga, Pu Puitea sawi zawh hian kan hun te kan ti tawp mai dawn nia. Zanin tan chuan in zavai mang tha ule, Pu Puitea kan sawm e. Awle, ka lawm e. A hmasa berin tawngtaina in min pui ro u. Engkim ti thei Pathian hnenah tawngtaina in min pui ro u tih kha thirtu zawng zawng ramchhung ram pawn ka ngen duh che u. Pathian hnenah tawngtaina in min pui ro u. Kan inbuatsaihna zawng zawng, kan inruahmanna zawng zawng mihring lama thil tih hi Pathianin a hriatpui loh chuan a thlawn mai a ni. Chuvangin tawngtaina in min pui ro u. A pahnihna ah CDF Hualngoram sipai te ka chhuang tak zet a ni. Hrehawm tinreng karah, vangvat karah, fur tun fur ruah pik karah ram venghim turin ramdai ah chhun zan chawl loin hna an thawk. Thalai an ni, tlangval an ni. An ṭhalaipuite, an rualpuite khuachungah hlim takin an khuasa mihring an ni ve. Hlim ve chak em em an ni. Intihhlim chak ve em em an ni, nuam taka khawsak ve duh em em an ni. Amaherawh chu a tulna vangin ram leh hnam hmangaihna vangin hrehawm takin an khawsa a ni tih kha thirtu mipui zawng zawngin min hriatsak rawh u. A chang a, thla khat vawi khat emaw thla hnih vawi khat emaw khawchhunga an rawn luh ve chan, khawchhung an thlen ve chan a tlem a, an lo hlim over deuh ah ngaimawh mai loin, hreisel mai loin min hriatthiam sak ve turin ka ngen cheu a ni. A pathumna Hualngo ram upa pawl chungah lawmthu ka sawi a. 2025 July thla thil thleng avang khan Hualngo ramah Hualngo ram upa pawl tih a ding a. Hualngo ram upa pawl an nia, sport group lian tak ang an ni nghal bawk a. Vawiin ni dinhmun kan thlen chho leh vatna pawh anmahni thathawhna, anmahni hmalakna a ni. Vawiin ni ah HPO CDF Hualngo ram sipai ten chutiang khatiang kan mamawh tih chuan ni hnih thum ni li nga ah min hmuhsak min tlinsak zel a ni. Min dokhawngtu lian tak an ni. An chungah lawmthu ka sawi bawk a. Hualngoram upa pawl an rawn ding chhuak hi ka lawm tak meuh a ni. Pathianin kaihruai zel rawh se. Awle. Mipui thlavar, mipui chi ai tun pawh kha zawhna ka dawng leh a. Lai tuiah sual sipai in an khat vek an ti tih kha a nia. A lai tui khawdai lawka kan awm a, kan va hre lo ve tiin ka lo chhang a. Khang ang kha kan han chhui, kan han chhui chuan tun hnai lawka tiau a thil thleng te, eng eng emaw thil thleng reng reng han han chhui chiang kan han chhui chiang khan CDF Hualngo ram sipai bang tawh te official a chawlhna pe DC kan tiang chu kan pek tawh ho kha. Ram venghim turin sawmna lehkha kan ti chhuak a, nupui lo nei tawh te an lo nia. Anmahni an inpumpek leh an duh a, an phur a, an tui a, an nupui te an chhungten an kal leh hlauin boruak lo khel mai mai hi a tam zawk a nia. A khaw thenkhat ah a bik takin heng boruak nei bik mi hi Hualngo ramah khaw hnih thum kan awm a, thu lah hi kan han hre thei khawp mai a. A hun a thlen chuan tlan tur, tlan loh chuan thi thlawnna, kut thak tawrhna, lo biak rem tum a, falak var nen vawk lo tal a lo hmuaktu khua ho pawn chan tha an chang chhuang reng reng lo. USDP party khauh tak ru se tak ka ni tia lo tlan duh lo pawh a tawp ah an nunna in an an nunna an chan phah a ni. Sual sipai lo biak rem thei vawk lo tal a flag var nena lo hmuah thei an ni lo. Kha ka chiang takin kan thinlung ah an khawming ho chu ka sawi lo ang a, a tlangpui chuan in hriat ka ring a. Falak var nen vawk an lo tal a, an man khawm a, an khung khawm a, biakinn chhungah an sawi sa a, pawngsual te an tawk a, khang ang chi kha kan tawn tur a ni. A hun a thlen chuan tlan tur, tlan loh tur kan ti reng reng lo marawh chu a hun thlen hma a kan tlan khan kan chhungkaw eizawnna, keimahni eizawnna a chhe vek thei a ni, tlan hlen tur a ni lo, lo ken a awm leh mai tur. A hmain Tedim ah pawh sual sipai a awm, Falam ah pawh sual sipai an awm, Tuibual ah pawh sual sipai an awm, Rih leh Tiau ah pawh sual sipai an awm. Mahni khua theuh ah tha takin ei kan zawng kan kal kan awm thei tho. Tunah pawh khatiang rilru kha i pu ang u. Falam an rawn thleng, Tonzang an la let leh vangin kan lo chi ai tur a ni lo. Hun kan nei lutuk. Tlan loin mahni in leh lo mahni khua lo tang bur turin kan ti reng reng lo a ni. A hunah chuan lo tlan tur, lo ken tur, a ken a ken tur kan kian mai ang. Chu chu chutiang rilru i pu ang u. Thawhna bawm ṭhinah pawh uluk takin Burma ram chungah mipui pawisawi lo a bawmna ah pawh kan chik chian tur, kan zir chian tur a awm. Chumin chutin a ti tih ni loin mahni pawn lehkha chhiar tam tur. Social media a ṭha lo lam ringawt chhiar loin Intihhlimna lam ringawt chhiar loin zir tur tam tak a awm, hriatzauna tam tak a awm. Burma ram chhungah Myanmar ram chhungah sual sipaiin bomb a thlak reng reng pawisawi lo mipui bomb a thlak reng rengin damdawiin sikul biakin a ni. Mimal ah him turin mahni leh mahni a invenhim thei a ni. Israel ram Israel mipuite zir tur tam tak kan nei. Israel ram reng reng ah thalai zawng zawng full term sipai atang lo pawh reserve force an ni. Reserve force an ni. An ramin a mamawh hunah sipai an ni nghal. Full term atang sipai dokhawngtu an ni nghal. Ṭhalai tam tak te u vawiin ni ah ka sawm cheu a ni. Foreign ram dang a awm pawh an ram in ral a do chuan an lo hawng a silai an vuan mai. Israel hnam ang kan ni ve. Hualngo ram ṭhalai zawng zawng pavalai zawng zawng Reserve Force ah i ṭang ang u. Mi sut eng sa mi nunna nen thisen nena an leina ramah inthlahrung lo a hmaingal taka kan awm ve theihna turin theihtawp i chhuah ang u, i ṭang ang u, Israel ram, Israel mipuite i entawn ang u ti kha ka sawm duh cheu a ni. Israel a ṭhalai zawng zawng sipai an ni, reserve force an ni, full time an ni lo pawn reserve force an ni. Ram dang a awm pawh Israel ramah ral an do ta ti chuan an lo hawng sap sap mai, silai an rawn vuan leh sipai an rawn ṭang mai. Kha kha i theihnghilh lo ang u. Pathian min pekmi Israel ram ang kan ni, ram vannei kan ni, Pathian malsawmna dawngtu ram kan ni. Hetah 2025 October thla ni 29 ṭang ral kan do ṭan. Suizang ram ah, Ngawn ram ah, Falam ram ah ral kan do. Cachuan cham in ral kan do, a cang in nikhat ah cachuan khat chauh ei in ral kan do. Ei tu, ei tu rak um lo an i lo. Min chumsaktu mipui thaupu tur chaw min chumsaktu tur mipui an um lo. Keimah nih ram ah ral kan do anga cutiang te kan cang le palang e. Mah nih ram ah ngei cun chawnghei chawnghei lo a ral do hram kan duh. Ṭhalai ṭhangthar te u i harh thar ang u. Nu le pa te u hloh na ringawt in i khuasa lo ang u. A chan cu kum 70 chuang hlohna in sual sipai in min op a. Kha hlohna ṭang hlohna sal kan tanna ṭang zalen tura ral do mek kan ni. Zalen ang zalen na i sual ang u. Hlau le khur cung ani chuan kan rethei e mai huaisen takin hma i pen ang u ti kha. Heta ṭang ka sawm duh cheu ni ka lawm e. Awle, a tawp khar nan hei Pu Moder Pu Mordecai in pakhat update lawk tur ka han nei a, chu chu a hming sawi hi a rem chiah lo takin California atanga kan sponsor HBO supporter tha tak maiin dollar 200 a pek hi kan puang lo thei lo a ni tih kha a ni a, ni e zana thutpui te zawng zawng Pu Mordecai-a te an thiamna an theihna zawng zawng nen HBO tan hmalatu an ni a, chu bakah hei Pu Sawma te chuan kan Defence Director Pu Puitea te, kan GS Pu Mawia te zanah Pathianin hun tha min pe a, hetiang puan chhuah theihna hun tha min pe hi in hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Zana thlirtute zawng zawng leh min share saktute zawng zawng kan hma hun lo kal leh tur June ni 13 khalam ni 14 zanah kan inhmu ho leh theuh dawn nia, invaiin mang tha chhun tha ule.